Tuni Zomi Innkuan USA kipawlna vaihawmna tawh le Zomi Innkuan Tennessee inntekna tawh kibawl Zomi Khawmpi USA a ni thumna le a ni nunung pen ni Zomi Forum gam le minam vaiholimna a ni nihna le a ni nunung ni a kipan ding hi ta ni in ah, Zomi Innkuan USA kipawlna in ngimna bulpi khat sungah Zomite in minam picing khat hihna tawh leitung minam tuamtuamte lakah minam thuneihna a kipan, gam lei a kipan ci mai ni maw, thuneihna bukim a ngah theih nadingin ahi thei zah in panpih ding cih ngimna kinei citciat ahih manin community level, khua le tui kipawlna ciang dinmun ahi zenzen hang gam le minam a dingin ah a sem ding ngimna bulpi nei hi. Tua ngimna hang bek hi loin Zomi Innkuan USA kipawlna in community, khua le tui kipawlna ahih manin tangpi tangta kipawlna hong suak a, US gama om Zomi mimal 12,000 valte tanga a kipawlkhawm tangpi kipawlna hong suak ahih manin lamkhat pan tangpi tanga thunei kipawlna hi cih tua a masa in ah hong theisak nuam ing. A nihna ah Zomi Forum cih bangmah in ah khawmpi sungah i theihsa mah bangin Zomi Forum cih, gam le minam a ding holimna, tu sun in ah khangno le siamsin lam tawh kisai holimna, tua khit ciangin ah Zomi Concert, music lam tawh entertainment maw, tua khit ciang lasak kidemna Zomi Idol USA, melhoih banghoih kidemna Miss Zomi USA, bawlung tukpeng kidemna ZIUSA Cup Soccer Tournament cih bangin function tampi tak kinei a, cultural show tawh maw, tua teng pen ni thum sunga deihtaka i mun i mual le i maban haksatna hangin ni thum sunga zawh kiciam a vai kihawm hi in, i theihsa mah bangin kinak lah liang, kinak man lo liang, an nek, an nangawn kine man lo liangin hih ci bangin vai a hawm hi hang. Tua lak panin hun pha ngah zel ahih manin, i hih manin nungta Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tua lak panin ah Zomi Forum ci-in ah gam le minam vai holimna neih nadingah ko ci sen in Zomi Innkuan USA huang sung teng kikum lel leng zong ahi thei ding hi napi, hih i minam le i gam vai cih zenzen pen tuipi galkai Zomi bek hi loin sak le khang, sim le mal ah Zomite om ahih manin tua pana mipi tangah a ding thei gige le mipi tungah influential ci ding hi a, thu a nei thei gige makaite zawn hamtang ni, amau i sandan zong thei nuam hang cih tua hangin ah, ZCD party panin ah MP Pu Gin Kam Lian hi ta leh, Zomi Movement a pankhia khat ahi Pu Thang Khan Gin ahi zongin ZYA panin ah Vice President, Sia Pau No ahi zongin ah tun hong kah thei ahi ZCD Township Chairman Pu Zen Khup ahi zongin ah, tua khit ciang GZA AGS maw, tua Pu hong ci ta ni ngei tun. Doctor lam bel siamna lam ahih ciang, Pu Zam Bawi ahi zongin ah, hih ZCD lamah zong activist khat le Kawlgam naingan tamai ah deihtaka a study a zui mahmah, ya, Sia Thang Bawi le Sia Kam Lam Khup maw. Tu amau gel bel sia za pe dih ni tuni. In tua khit ciang MP candidate khat le lawyer khat ahi Pi Kam No. Tua khit ciang i minam vai ah, kalsuanna tangthu na thei mahmah Pa Cin, ken bel Pa Cin ci ziau in. Ya, ZCD Kawlpi chairman aina, vice chairman in nang, Pa Pau, U Pau Gin Khan Pau maw. In tua teng kihel thei in, tua khit ciang Zomi Innkuan USA lam pan, President Doctor Do Khan Khup, te hih forum vai ah chairman bel kei hi in, tate ka seppih ah hiah, tua in ah hong kah kei in ah Political Affairs Committee ah zong ka chairman pa uh Pu Tual Khan Suan in, dan diakin political science tawh graduate in, amah bel a tangthu ah ABSDF ah galkap lui hi. Pu Thang Khawm Pau in, amah zong i theihsa mah bangin ah leitung bup ah a min a kithei hi gige in, bang a le i thu, i tangthu lu, thulu. Tulai leitung thuthang tuam. Tulai leitung thuthang a neipa le a bawlpa le a sempa le a tanu le a vekpi amah hi. Amah hong kihel thei in tate ka committee pi sungah ni le thum hong kihel thei suak in. Khai le tuni i vai i gel dan ding dena ka gensa mah bangin thukupna danin hi nin zaninah i makaipite in thu sung khin, Zomi Innkuan USA lam pan zong thu sung khin ta. Sorry. Sapau khain den ciang thuk giah mawk ding. Ang kita hel lo ai cia. Zan nitak a hong tung in ah amah ZI kipawlna min tawh hih Zomi identity le Zomi movement tawh kisai thu sung ding a kicial hi zezen in, aman bel a cialna lai na mu kha lo. Ko zong kidawng pah, tua ni tua kha, tua nai lianin kong khak ve leh. Aw, ai mah ve leh kei tua laitak Jubilee bawl a buai hi veng. Ang ci in ah, ang aman zanin ah hun nuam khat le bek tom lo in ah online pan zong ka na en ci in ah. I tuni kalsuanna khempeuh a background thei khin ding ahih teh lungdam in. Hi tengah zong ka nainganzi lamah ka hih pa, Sia Cin hi maw taw, Sia Piang Thomas Thang, Zolen Piang hi zaw ei. Zolen Thang hi in, amah zong Zogam galkap lui hi maw. Lungdam in. Nang kong introduce ma in tawm kong gen lai ning a. Na ka gen mah bangin, thukupna dan hi ni na, zanin thu kisung ko zong thu sung, amau zong a san dan hong hi ciang tua leh, Zomi Innkuan USA in hih bang ngaihdan nei ve ung in i sem khawm thei diam mate. No nong thusun uh tawh kisai bang danin na sep sawm uh hiam cih. ZCD in tua Zomi identity tawh kisai, Zomi movement tawh kisai a sep lam sangah tua kipan tam khat sungin bang na sep sawm uh a, ko sep sawm tawh a kituak hiam i sawm khawm thei diam. Tua mah bangin ah Manipur pana hong pai Pu Khan Gin in Manipur lamah om Zomite hih ci makaih sawm ing cih ngaihsutna a nei hiam Zomi movement tawh kisai in. Tua mah bangin an nei kei phial le zong ZIUSA in bang sem leng hoih ding hiam cih thukupna mah tawh, lamah kalsuan nin tua bang man ZYA, ZCD, ZZA zongin mah tawh, tua lai tamate lawite vekpi in ah, cing takin mipi lam pan zong dena lam ngam lo khawng i om a, a gen kik nuam i om le zong hehpihna pia thei lai ci ni. In khai le, masa in ah Sia Pau Khai in hun le vai khempeuh a apna thungen nang nei hen la, a thu in bel LZI kipawlna tang ding a kicial ahih mah bangin aman, den ciang tua khit ciang a masa lamah hih Zomi movement le Zomi identity tawh kisai in ah LZI panin ah a bawl lian, sandan lian, kikupna le khensatna a om lian lo hang, ama mimal i theihpihna ciang hong sun beh lai hen la. Tua bek tham lo in ah, tuni in ah video khat nei hang in GZA President, Sia En No in mah tawh message hong khak in, tua Sia Pau Khai thu gen khit ciang tua hong ni in ah, tua khit ciang ama tua teng gen phot ning mah tawh. In tua khit ciang tuni tu zingsang ci mai nin Zomi Innkuan USA Zomi Forum tawh kisai a, ka thumin nau le tuni i thukikup nading sungah ko hih bang sawm ve ung cia kong propose ding uh mah le tua teng Zomi Innkuan USA min tawh hong sung masa ung in tua khit ciang no, bang ciang nong tun zo uh hiam cih tua teng i hun gelna hi in Sia Pau Khai zahtakna tawh a sam hi ngei. Thungetna nei phot ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, leitungah minam tul tampite lakah Zomite minam khatin nong ciaptehna sungah ka hihna uh identity le ka sepzia ka bawlzan ding uh movement kisai tutung thupi lian takin a koih in gensa tampi om in gen lai ding tampi om hi. Hihte khempeuh nangmah in kawmsa in hangsan tak le a kisapna munah thuman, a kisapna munah thuhoih in kalsuan in ah nangma vangliatna ka muh theih nadingun hunte kipanpan a tawp dong thupha nong piak ding lunggulhin Jesu nangma min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Ahih leh lungdam mahmah ei cih khatna tuang gen nuam ing in, diakin ah summer class ka lak leh tu nung, tu kal sung teng, Monday to Friday, 8 to 9, 8 to 5 class la ka hih manin ah, a hun lapin hong tung zo keng in, a san a pang ka hih teng maisak in lamen ing. In, a diakin tuni-in ah i makaite sungah a taltak mahmah Nihna ah i koih pat ding mawk ding hiam? Step khatna ding pen a ci sinsin teng e. Leitung khup sung mite kipawlna a hong piankhiatna a kong gen bangin Zomite in ah minam in biak Pasian lo in, i omna mun ah Pasian le Zomi bang i om in, i tuntunna Zomi innkuan, Zomi kipawlna, Zomite pawi, photo pawi le Zomite Pasian pawlna pawlpi pawlpi a. Tu-in ah hun tampi ah leitung bup ah kiphial in ah Zomi innkuan hong kawmkawm in ah lamkawm sa hi. Bang hang lamkawm sa hiam cih leh i minam itna hi a, i minam i za i Pasian mai in ah hong puak zo ding hi ci ka lungdamna hi. A beisa kum 2011 Tedim gam a Sapnamte teng a hong omna uh kum 100 cin pawlpi ah leitung bup a Zomi biakna makaite, minam makaite, thu le la makaite, Evangelical Baptist Church ah kimuhkhawmna khat om a, tua lai-ah Zomite khempeuh leitung bup ah koici bangin ah kikhuaikhau hi-in kizong kimelh ding hiam? Zomite kum 100 khit ah i mailam koici ding hiam cih ah ngaihsutna, vaihawmna, geelna kinei. A tawpna kuamah a nial, a phun, a pau lo in Zomite khempeuh hong zun, hong pawlkhawm ding, hong kaikhawm ding, hong kizonsak in ah committee khat kuan ni ci-in ah committee kuan a. Tua lai-ah Cingluangna hong pi mah in kei President hong in, Vice President pen His Excellency Bishop Felix Lian Khen hi a, General Secretary pen i muan suan Lucia pen, Associate General Secretary na Lalpa kibawlna in zong, leitung bup Zomi kibawlna Global Zomi Alliance ZTD kibuk. Tua leitung pam Zomi khempeuh tai. Tuna ZTD tai. Zomi khempeuh tai. Minam dinmi kibawlna, kibawlna ZTD in keimah in president tawh kibuk. Tua lai-ah ka gen pen tua hiam, ahi lo in ah Zomi kici sa a ci thei nai lo midangte om a, a tel nai lo midangte om a, tua pen ah gen a siam a, lungdong sin lo in ah minam mi sin in kuamah ka mi pen lau te tawh khut le mai khawng hi ci ka tangko le tu ya tu mai in tua ka lim a hi ci ka lim. Tua a leitung Zomi kibawlna ZTD Global Zomi Alliance mi tampi zong a Nainganzi le party vai le mimal vai a tuamtuam thei lo hiam? Hih Zomi bup khat a, pau le hang le khuasuah in hong khen kha Zomite. Kua lungsim, kua lungsim, kua lungsim in hong khen kha Zomite. Biakna pawl denomination in hong khen kha Zomite. Zomite khempeuh kipawl, kibuai nading a, tua tang khat, 2011 pan a, 2019, kum nga sung, biakna mai te, hang khat na, tau ta hi ung cin, ka ta, ka ni, hi cin. Ai le, ZTD Global Zomi Alliance bang kum a, bang pen kisai khawm hiam? A kum gen mai. Leitung Zomi kibawlna Global Zomi Alliance na ngimna lam lian nih. A khatna pen bang hiam? Zomi khempeuh kilawmta a kipumkhat hi. Fellowship and unity. Tua pen bulpi hi. Mai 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 pai lai lai pen Zomi khempeuh kilawmta a kipumkhat hi. A nihna, a khang kha, singdam hiandam huai, khawsa tham lo a, yulmia le ta a om Zomite. Bang ciang khang lo ding a, an ding khang ding a, mite tua si ding a, koi ci le a, mipite, mipite, Zo gam le Zo minamte, an ding khang na gam, mite tua si, ci ka, mihingna, na, sum le pai, kisamna, ze ko, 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 Zogam in a bucin khantohna cina, holistic development, a hi. Tua kisai in a kawm a pian tua in sawm le nih sen kawm cina ka pa hi. Tua a lo ni le kawm 2011 November kha in a masa penpen General Secretary in a, Associate General Secretary, Associate General Secretary in a, Australia, Asia, America, Europe, khuazawkhawi na Zomite hong kimu in, hong huai in, no ngaihsutna bang hiam, i gam ah ka ngaihsutna bang hiam, ahi hangin ka damna in tua bang hun pha hong ngahsak lo in, kei a sung ka sa, inn ah zong za ka sa. Ahi zongin Pasian thu ni a, Lai Siangtho sungah ka zat bang Pasian Zomi hawlpiak pai, USA ah Zomi hawlpiak pai, Tuni-in ah ko Pasian khempeuh in ah a min kai lo in, ko a kai lo in a cing ta. Tukum sungin ah November 24 panin 27 Yangon ah Shan Chau Khawsik Tedim Baptist Church Yangon ah zinlen khawm hi sawm hi a. Hih bang a nopia weekend khawm hi a, a hong zuam hi a. Hih zinlen khawm pen a khat veina Kawlgam ah, a nih veina Tedim ah, tu-in a thum veina Yangon ah. Kua a kua PA khualzinna sung ah Zomi, Zomi lai, Zomi lai a kipai ciang, kong gen sa bangin ah, kai sa sa mi hak tu hak mi pai ciang aw, mi na mi ya e, dam dam ta. Tua ahih manin, hong ciang November 24 pan 27, Yangon Tedim Baptist Church a kikhawm hi. Zinlen khawm hi na. Tua sa ta. Pai, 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 a sia ta. Zomi in, pai, pai. Makai kiseh a ding hi. A hi lo ding hi. Thanemna a hong sa a ding Pasian in seh lo. England ah, Australia ah, Europe ah, America ah, gam na ka sa, ka sa in, Zomi khua, Zomi khua, khua, pa, tua, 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 Zomi le mai, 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 tua, 24, 27, hong pia, lam, ci, sa, mai. Zomi khua mi, Zomi Zomi minam dang le, Zomi, Zomi khua, Zomi a huai, khangno makai, Zomi pai makai, i gam le i nam kuamah sum le pai in kua hi a, sum le pai in biakpiak nuam hi, i thai a, i thai sum le biakpiak nuam hi. Tua hi manin tua lam pan i gam Zogam, i minam Zominam, hong mangngilhna, na theihna uh, kei Daniel, Daniel bangin, Paul bangin, Job bangin, thu hong ngen, Topa, ka minam i pian pen bang hi hiam, ka Zomi lian i cinna hi hiam, Pasian i kalsuan Lungdam ci, Zomi Innkuan USA kipawlna in mah tawh zong lungdam a ko hi ning in ah. Amah i kong thugenna tungtawn in ah, a kuamah peuh in i mat khak ding tuni a i forum i thulu tawh a kisai thu khat ah ZZA khit a kipan, a masa pen in ah amah i thulakna khat ahi. Zomi hi ing a kici tengteng Zomi hi cih aman, Zomi hi, i minam in Zomi hi a sang teng Zomi hi a, a sang thei nai lote zong i nam i veve a sang thei nai lote zong i zot siam ding hi cih tua a diakin tuni a i kituak. Ei bangin tua danin kan man kha a, tua khit ciangin ah a thu in dal tuni forum tawh direct a kisih pah lian ahi lo hangin ah, November kha ciang amau GZ khawmpi bawl sawm uh in tua munah zong hong kah un cih tua hong ngen le hi cih tua pen, a nung pen kei comment sian la. In Sia Pau Khai in LZI kipawlna dinmun ci ding a understanding ka thuminna ciang khat uh hong genna ah, i min a min Zomi hi ci hi in ah, tua khit ciang tua Zomi a kici hi ing a kici teng pen, i identity vai, ei kiciaptehna vai ah Zomi hi ing a kici teng lian mah ciptakin solidly mate, ciptakin sang in ah, tua Zomi hi ing a kici teng i minam vai le gam vai Zomi movement khat kiciang, i huam pen zaisak mahmah le hang cih tua a man thu hong sung in ah, zanin ZCD pu in ah, ko zong Zomi hi ing, Zomi hi ing a kici teng mah zong Zomi in a sang hi phot ung. A thu in ah ZCD policy sung a bel Chin a sa Zomi huh khaw sui ci in ah, tampi takin practical ah tua Chin a sa cih tua Chin sunga om gel nam gel tuamtuamte in Zomi a sang thei het lo om ahih manin tuate pen damtaka zawmto ding ci hi a, ahi zongin, policy ah tua bangmah in a om sang hang a practical tak ciangin ah gentehna in ah, gentehna in ah Zomi hi ing a kici nuam het lo CNF makai Pu Zing Cung bang zong Zomi hi ci amau i sandan maw. Ahi zongin amah kici nai lo ahih manin ah tua pen, zong ZCD policy ah zawn ding ci hi in ah, Pu Gin in bel Zomi identity tawh kisai movement ka na pat zawh uh khang khat val bang i khen ahih manin, en, ei kiciaptehna pen ei le i bawl ding hi a, tua i bawl theih nading, a kip theih nadingin gam le thuneihna, thuneihna, ki-ukna, thuneihna i neih masiah tua in i minam kiciaptehna hong kipsak zo lo ding ahih manin a beisa tangthute siksan in ah, thuneihna, ki-ukna sungah thuneihna i ngah theih nading tua hi leh Zomi a kici i kiciaptehna min pen hong kip ding hi ci lamah a man i sep zia ding hong gen thei hi. En tua lo a dangte gentehna in ah Sia Pau No i, Sia Pau No in, mihing khat ahi Zo a kici, tua mipa i suan le khakte pen Zo suan hi a, a tua i suan le khakte ahih manin ei i minam min Zomi hi ci amau i sandan hong pulak hi. Denin ZZA President in Zomi ahihna hong gen ciang, ana Sia Pau hong gen kik nawn kei ing, kei ning in ah, en, tua teng pen a diakin ah, thusunna a zakna hi in, a kim a pam panin i comments na ah, Kap Kap Khup in Zomi a kici min pen biakna lam panin ah kiciaptehna ah kisak ngei khin officially biakna lam pan 1953 kum in ah ZBC ci-in min kiphuak a, nungta Pasian in hih i minam min pen, siate nungaksak bek tho in panga a dingin ah Pasian tungah ki-ap ngei khin ahih manin tangthu zong Zomi hi ci-in a kikhum thei, a kikhum khin hi ci amah i hong genna hi a. En tua teng tuni-a i Zomi movement tawh kisai hi in ah. Tuni sang, Zomi Innkuan USA annual meeting nei kawmin ko i business meeting tampi tak ka hih khit uh ciang, zan i forum tungtawn le Zomi Innkuan USA Zomi identity le Zomi movement tawh kisai tun a ni nihna kisung ta ding a, khawmpi zong a zo ta ding ahih manin ah, bangmah hi zongin tuni i forum tawh kisai in ah thusuah ci ding hi a, thupulakna ci ding hi a, statement khat nei ding hoih hi lo hiam ci ko Zomi Innkuan USA in innpi vaihawm pawl lamah, masa lam pan ka thuminna uh hi a. Tua munah bang hi ding, zan a hong thusung i makaipite i siate mahmah hi zong, i minam min bel Zomi hi teh a ci om lo ahih ciangin ah, khatna ah tutung i khawmpi sungin Zomi Forum panin ah i holimna tungtawnin ah a kitangko khia thei le khawmpi declaration ci ding maw, khawmpi statement ci ding maw, tua munah a khatna ah i minam pen Zomi ahi hi. We UN ahi zongin international level organizations ten thu khatpeuh a pulak uh a, kumpi khatpeuh a tangko uh ciang a gen nei sa mah bangin we affirm ci ding hi a, amau i kipsak hi ci bang maw, we affirm, i kipsak hi Zomi, i minam pen in Zomi ahi ci i kipsak. I kipsak, we reaffirm ci ding maw, ahih kei leh tua pen tuni in ah i kammal zat khat holim leng ci tua khatna hi. Nihna ah, Zomi a cih in koi ciang huam hiam? Gentehna dong gen pak a, Sia Pau Khai gen dan kician mahmah in tua lo gentehna ah, ZYF le Zo a kici mihing pa i, ahih kei leh i pu mai ni in ah tua i suan le khak teng khempeuh Zomi ahi zongin tua zong i suan le khak kua teng ahi hiam cih pen, bang ci dia, kizon phat mahmah kei ding ciangin ah maban khat hong koih hong ngah uh. En gentehna in tua Zo suan sungah i sanggam mai in i veng a om Khalkha Falam te kihel maw kihel lo cih pen ZYA in khen bang ci a sang dan kician nei nai lo ahi zongin amau i Khalkha pan zia ah tu ciang ciang Zomi hi ung ci lo ahih manin tua Zo suante hi lo kha ding hi a ci hi ding dan sang. Ahi zongin tukin i ahi le bel Zo suan ahi a bang ahi zongin i identity pen sik khat sanggam unau lai zong khat hi na tawh minam khat hi a minam min pen i bawl ngai ahi maw tawh. Eimah in i bawl theih, kipsak theih nadingin kumpi kituakna sung khat ah thuneihna kisam a, tua i a huam ah ci leng bel aman zan lian in hong gen kei in, Meiteite nangawn Zomi ahi uh a ci in ah, tua sung panin ah a diakin a thahat a Mizo hi ta leh, nidangin amau Lusei kici, Lusei kici in ah, tua khit ciang Mizo Hmar a kipan maw tawh, tua khit ciang Chakmate, Tuipuhte, Karbite, tua khit ciang ei lamah paisuk lehang, Tedim, Tonzang, Khalkha, Falam, Pawi ahi zongin, Lakher ahi zongin, Mara i ci ahi zongin, tuate pen bel minam khat ahih manin i minam identity ding pen i bawl kul hi. In amah in a na muhsa a bel Zomi ahi hi ci hi. Tua dingin the first World Zomi Reunification Convention ah aman convener sem ding hi ci hi. Tua teng a kilang, en lehang a kilang lam a om hang, ko Zomi Innkuan USA in a tua biaihuai teng ka khinkhai, ka khinkhai uh ciangin ah i identity i kiciaptehna pen kiton lian taktak sam lo. Pawlkhat in ah, pawlkhat in i minam min Zomi cih i ciapteh hangin, pawlkhat in ah, Tedim, Tonzang, Khalkha ci a bang mah gen, pawlkhat in Sagaing, Kawlpi dung, Western Bank of China, Chindwin le Western Bank of Irrawaddy, pawlkhat in the Arakan Hill Tract cih khawng, Chittagong Hill Tract cih khawng, pawlkhat in Mizo, Lusei Hill cih khawng, pawlkhat in ya Assam gam a Bodo te ciang nangawn dong mah, Meghalaya huam in gen a. Hih ci bang i hihna manin ah, denin Sia Pau Khai cih zangin i identity pen Kawlte pau le cin het lo, solid het lo, i san solid het lo, cip het lo ahih manin, tua cip lo mah i movement zai mah man ka suan veve hi. Tuipi gal khat ah Zomi Innkuan USA LZ ahi zongin ah, i minam maban ah ma pang ding hi. Kawlgam sungah zong ZA in minam kipawlna tawh na ma na pang hi ung, ZYA zong khangno min tawh na ciam hi ung ci-in kalsuan pang lehang i minam in picing semsem ding maw, khangto semsem ding maw, tua sangin hih i kiciaptehna a cip loh manin khat le khat i san a kibang loh sunsun teng kilem loh zawkna in ah hong piang kha tam. Bek tham a beisa manin ah tua mah in Zomi le Chin, Zomi le Kuki, Zomi le Paite sangin ah Zomi a kiveve sungah i san a kibang lo ahih manin ah tua hangin i kipumkhatna pen a kisam in kipkho zo lo hi ci ka mu hi. Bek tham loin dena cip zo lo ci mah pen na lianpi gam le na vai taktak hawm ding hi lehang i san dan kibang lo mah ahih manin, i dinmun kibang lo ahih manin khat le khat kimuang taka kisihpih ngam dah dong dinga kimuanna si lo ci ding a, Kawlpau le solidarity kinei lo. Bek ciang lo in a buaihuai mahmah pawlkhat in Tedim Tonzang ci a, tenga pen Zomi hi, a dangte pen Chin hi, a kei le Pawi hi a cih laitakin vai khat peuh, gam vai, minam vai hong pai ding pen Zomi vai ta le vai kihawm ding hi le Zomite ci Tedim Tonzang ci a, mun a om minam khat pen Zomi hi a, tuate tangin thusung ding, tangkai ding, vai a hawm ding hi leh tua teng pan mipi panin hong kah mate, mipite in a makai, mipite in a muan a suan khat hong om ding cih dan a san laitakin pawlkhat leuleu hi lo hi. Chin Pyine bawk, Chin State bawk a om khempeuh Zomi hi manin ah kei pen Zomi mah hi a, Chin State bawk a Zomi mah ahih manin hih i minam le gam vai ah kei Chin State tang ahi Zomi tangin ah na ding ning, vai a hong ning, ka tang na kai ning kici-in i san a kikim loh manin thuvai awmna ah i gatang kai ding kua ahi hiam cih representative zia tua munah kibuai pah lian hi. Zomi tangah a kiim thusung ding, ka tang kai ding kua hiam leh pawlkhat in Chin State pan khat hi leh a ci om, pawlkhat in Tedim Tonzang khat hi lo dia a ci, pawlkhat in Lamka bial pan hi ve, Thanlon bial pan hi ve a ci om. Tua le hangin i thusung ding nangawn, i gam le minam vai om ding nangawn kitelkhialhna hong piangin tua tungtawnin khat le khat i thusun nangawn hong kibang lo. Tua hangin i minam pen hong kibang ci ding a, thang nei nawn lo, hong nem tektek, hong bei tektek, hong tha lo semsem sawtna ah khat le khat kimawhsakin khat le khat nang hang hi, kei hang hi, nang sa dan niam lua hi, na Zomi neu nek lua teh, na Zomi zai lua teh, na Zomi cih tua lam nuam hi lo hiam cin kimawhsakna innkuan sung kitotna hong piang hi. Innkuan sung kitotna hong pian takteh na lian kivai hawm ding hi leng i kimuan zawk sang ding hong om nawn lo. Ei Zomi hi a ci leh khat le khat i kimuan nawn loh tak ciang a tawpna a gah i minam a bei ding hi mai. Ka gen nop in i identity, i minam in i kiciaptehna a kipisan dan a kibat loh lelngel manin a gah in a tawpna ah i minam a bei ding zah dongin hong tung ding hi ci Zomi Innkuan USA in ka mu hi. Tua hi ciang bangbang hi zongin a beisa thu a tangthute hi taleh i et a tuni a i kiholimnate tungtawnin mailam a dingin Zomi i hi hi, i minam in Zomi i hi cih a it takpi, a sang takpi, a kipsak takpi ahi i hih leh tuni hi tenga program hong kah online a mite in state tunga om thu kikupna kihel thei makaipite in i san dan a uniform ding, a kikim ding, i lo ma kikim ding ciang khat ngah zo leng hiam? Pawlkhat in ah simlam na kuan nuam ding, pawlkhat in zolam na kuan ding, simlam kuan nuam veve pen, pawlkhat in a pau pan kuan nuam ding, tua hi leh i lo pen teng le gawp ding a i mang lo ding hi. Tua hi teh, dena sa ba kai takin tu hun tu khang hun ah Zomite in, Zomi in a ci khat pen hi mah i va cih teitei sangin minam khat i hihna sisan tungtawnin a kisiksan ahih mah bangin si khat, sa khat, sanggam unau laizom khat i hihna pan i minam in khat tek ding a tua in Zomi hi. Tua Zomi hi a kici teng Zomi ahi hi cih tu tungin ah khawmpi panin ah tangkona nei zo leng cih tua hi tenga hong kah kai tengin nong kimpih zo diam? A thu in kipawlna tuamtuam pan, party tuamtuam pan hi hangin tuate tangin ah hong thukimpih nuteh cih ahi pah lian lo hang Zomi Innkuan USA bang political pan khat pan thu hong puang mawk ve uh hi. ZCD in, AZYA, AZA in tua puan uh pen sang zo mah ding hiam cih pen na na thei gige ding uh a. Tua hi leh tua kithei ko a bangin na sung nung ai zongin Hih takah a om kipawlna tuamtuam a makai a mun a len lian lote zong tua dan na cih tak ding tua leh bang hangin mate tua ci leng lo hiam cih thupina hong nei ding uh tua a masa in sam nuam ing. A nihna ah Zomi movement i cih in ka ngimna bulpi sung uah Zomite in minam picing khat hihna tawh leitung gam tuamtuam a om, leitung a om minam tuamtuamte lakah minam picing khat hihna tawh thuneihna bukim ngah in a nunung pen a thuneihna bukim tak ciangin ah denin ZZA President pa in amau holistic ci-in ah thuneihna bukim ka cih tak ciang indigenous people rights a refer nuam ka hi a. Thuneihna i gam i leitang tungah Zomite mah i nei ci hi-in ah ei thu, ei innkuan thu, ei mah i tua i ngah theih nadingin hanciamna, mapanna Zomi movement kici hi. Tua lo a dang genna in ah thupi lo cihna hi peuhmah lo. Zomi Innkuan UN Disaster Relief ci-in ah guah tui dong tuakna tampi tak ka puak uh a, ahi hang tua lian pen ei khua le tui ading i minam khat le khat ki-uk nadingin ah Zomi movement indirectly a support ahi hang a tua lian nasemte pen a taktakin bang ci ding a, Kawlte pau lungmui in nasep ci ding a, tua dan in a taktak Zomi movement i cih in tuate ciang peuhmah dek suai lo in ah Zomite in Zogam ah thuneihna kim ngah theih nading hi a. Tua pen ka gei a Pu Kin Kam Lian bangin gen leh zan a gen a tungtawn in en le hang Zogam ah Chin State sungah Zomi Affairs Minister ngah theih nading cih pen Zomi movement a ci ahi hiam? Ahih kei leh Tedim District ngah nading pen Zomi movement a ci ahi hiam? Ahih kei leh Burma Pu Thang Khan Tin om in aman sak le khang thim le bal a om lo mite tui bang kawm khawm kikhen la suahtakna ngah leh tua pen tua hanciamna pen Zomi movement a ci hiam? Cih tua teng nong hong san dan nong gen ding uh tua hih panin ah hong ngen ing. A thupi ah tua gel ci ni in, tua khit ciang tua tawh kisai in ah thupina i neih zawh a leh Zomi Khawmpi USA tungtawn in ah Zomi Khawmpi USA sung pan khawmpi tangkona hih conference lian bawl ding pen lunggulh ka hi uh hi. Tua khit ciang thu nih nei lai ung. Thu nih a huam ngei pang ni in ah gawm to kei ni in. Zomi Innkuan USA in a beisa ni kum sung in ah India gam a om Manipur gam a i sanggam laizomte Zomite amau i sak ciang kammal zat kidop theih nadingin ci-in singtang mite kitun, singtang gam le singtang mi tawh kisai in Manipur government, Manipur State Assembly in Inner Line Permit ci-in bill thum mata Manipur te mah indigenous people hi dingin hih vaite tawh bang ci ding a thuneihna lam ahih kei leh amau i thuneihna a dal theih nading uh ci-in tua pen i sanggam laizote zong amau i thuneihna le singtang mite thuneihna le a gam a lei a manthan ding cih patau ahih manin lungphona nei-in salpha kua bang in hong sisan a tuni ciang dong kivui nai lo hi. Tua tawh kisai Zomi Innkuan USA kipatau mahmah ahih manin, kilung ka patau, kilung hihmawh mahmah ahih manin, inn lama om, Zogam a om, lak lama om, makai le kici lai, tua ahih leh hih pan ka sep ding mah ahi hiam? Ko a bill zin koi ciang mah pass leh koi ei singtangte thuneihna tang maw, me ding maw, kei leh sum ding maw cih pen ka tel lo hangin, no i thuakna le no i liamna baina sihna mannate hong thuakpih ahih manun, tua tawh kisai in hih bang baihna pen India President mah in hong en in ah, amah mah hih thu tawh kisai tangpi tangta lungkim lohna pulakna uh action thusim in ah Manipur State Assembly in hih thukhun a bawl uh na san khawh nadingin ah ka hong ngen uh hi cih lungphona le lai na kiphah a, Washington DC a India Embassy ah. Tua tungtawn in ah tua lai mah a kituak thu pen ya, UN Secretary General tungah zong a lifeline khempeuh pen leitung bup ah kituak hi. Tua hangin ah ko ka theihna ciang uah India President in ko i sepna hang hi cih ahi pah lian loin a hun a kituak to dingin tua thukhun pen na nop ahih manin Zomi Innkuan USA in a maban ah lawhcing hi ka ci uh a, tua ka lawhcinna uh hangin mipi in ma hih ciang kitun khin ahih teh mipi buai nawn loin Meitei kumpi in ah singtang gam a hong sawmna vai tawh kisai pen politician te in i minam in Zomi siksan in ma hong pang uh hen la mipi tawm a phot in i siluang khua vui ta ni cih pen Zomi Innkuan USA san dan hi. In a tawpna ah 2014 in Kawlgam ah census kibawl in tua census pen tutan vei Kawl kumpi in UNFPA te mah a sep hi napi suaksak lo ding mawk a, ei minam i kiciaptehna suaktak a i minam in i khumna pen tutan vei suaksak lo ahih manin hih pen leitung thu mahmah kipan thuman mah lo ahih ciang manlang takin hong suaksak thei dingin a lung ka deih hi ci a. Tua bek tham lo 2015 a mipi tang a kitel minam party pan a kah ZCD MP te in Kawl kumpi in a census result manlang takin a hong suah nadingin ZCD party pan a MP te in tavuan la in a hong nadingin ka lunggulh uh hi cih pen Zomi Innkuan USA in tuni khawmpi tungah ka nget ahi. In tua teng kisamsam ni in ah a masa teng pen tuni a i agenda hi in ah, a masa teng ah dena ka gen Zomi i minam min tawh kisai, identity tawh kisai Zomi Innkuan USA in hih ci bangin declaration le statement bawl ka hih ciang tua bangin bawl leng ZCD in nong sanpih zo diam, nong thukimpih zo diam? Nong thukimpih zawh kei uh phial zongin hih Zomi identity le Zomi movement tawh kisai ZCD in mai kum 1 sung, kum 2 sung, kum 5 sungin bang vaihawm sawm deuh hiam cih thu nong kuppih ding uh tua a masa in ka tukin ka hamlian sam ni. Zahtakna tawh bengin sam ni ei leh. Tua Zomi tawh kisai ZIUSA ten, ZC ten hong thukimpih uh hiam cih tawh kisai in a Zomi lian kisai bel nialna om kei. Tua ciang kei pen General Secretary ka hihna ahi hangin a EC meeting om lo ahih manin a ZC tangin tua hi a cih pen kong gen van nang om tuan kei. Ahi hang tua panin a ZC in a Zomi cih om ahih manin Zomi tawh kisai pen EC tengin hong nial van tuan keng in tua pen hi in om in. Thu khat le panin a, a masa in a identity tawh kisai ko Zomi hi cih sansan kul nawn diam a ci ka hi. Nampi lungsim nei Zomi hi ci siau le hong hi diam. Tun Kawl ken zong ci mai nei nai. Bamma lunglim ciang ta ci ngiat thok hi se lo pi. Zomi hi ci sansan kul a sa lo pi. Tua ahih manin a, hih ZIUF Zomi Khawmpi panin a, a pai ZSA, ZCD ten Zomi tawh kidungzui hi bang kim cih khat hi le hoih tam cih khat maw. Zomi hong ci sansan hong ci le, te sang te pau le le ci mawk ni le. A tu sansan ci ci kul a sa kai. Zani kin i hihna en ci hi lo. La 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 se hi hi ci nung sang kong nial nial tuan sam lo. Ahi lo a ci nai te te en ci ci sam lo. Ama mai kan no. Ei hihna en ci tua thu khat sai. Tua ciang Zomi movement Zomi vai tua sa ZCD na kum 5 ni kum 4 lang sungah. Bang hong hiam cih leh, 1988 a ZCD policy sungah Chin Asa Zomi Khawsuji kammal hi a. Cihnopna tu ang suak tak ciangin ciang gen leh Chin keu cihna lo tu lo. Chin deih khang cihna lo tu lo. Zomi a cih pen Kawlgam ah Sian, Kachin, Kayinte mah bangin Zomi zong tainta khat suaksak ding cih ngaihsutna hi zaw hi. Tua hi in ah, tuni mipi tampi takin tel hon khat a mei pen Zomi cih leh Chin pine a paikhiat kibang ni a ci ci. Sian pine a ci hangin Sian pine a mi hi lo hi. Wate mi, Wukan mi, Palawng mi, Pawng dimdiam mi. Tua mah bangin ah i gam min pen Chin pine a kici hangin ah ei pen Zomi tainta hi hang. Chin pine ni thai lo, Zomi tainta cih ding hi zaw dan om nawn lo. Tua pen i mawk ciapteh thei lo ahih manin ah Kawlgam 1800 Constitution sungah om mah bangin ah 800 Kawlgam mibup a phazah hi bem tadamah khat percent te, tainta khat sungah a lomte, tainta ding a wunzi kipia thei hi ci hi. Tu mahmah in ah wunzi 29 om hi. Ei Chin pine sawm lo. Tua ciangin ah Bama tainta pen Sian gam om ei. Tua ciangin ah Kachin gam om ei, Kaya gam om ei, Mon pine om ei. Mun li mun nga gam om. Ei kiang pen Kawl tam hi in ah Bama tainta om thei nai lo. Tua hi in ah census pen tu kum sungin hong suak veve ding. Tua ahih manin census suak ciangin ei pen Tedim Tonzang bek zong kha ding a i tuat ahi ve. A Chin pine pen tua tam lai. Bang hiam cih leh Falam, Halkha, Yamen khawng a ten zong Zomi a gelhna tam veve ahih manin ah. Tua hun ciang a chi khan pan i kum a 162 tua bang tua bang om ahih manin ko zong ziza ni hih ding a chi khan pan i kum a zi right ahih manin hih huai hi ci ding in ah nget ding hi nawn lo. A omsa thu gen ding bek hi ta. Tua hi phot leh Zomi pen Kawlgam ah Chin State ah tainta khat i hihna pen hong kilang ding hi ci pen ci ding in na pi pen hi. Tua ciangin ya U Go Sawm in ah tua i vai tong leu minam pen mi sungah pa ka khol kei a hiang a kisam thu khat hi. Tedim Tonzang gam ah district khat ngah ding a kilawm thu tua bel kipul ding. Ko zong mi dawh kan khin. Wunzi ten zong gen, dawh gen, a diak in khazai na kisai pen dawh dawh na kisai lo in government na kisai in ah. Tua pen pi thei wunzi khong ten ding hi in ah. Ya, duh wunzi ten ding hi in ah, amau zong pen ngai hi in ah, ten in ci hi in ah. Tua a vek piak ka ngai lo. Cinam dang dang ci ci pulong thei sam. Tonzang ah mi tua ta. Tedim gam ah mi tua ta. Tonzang gam ah zum nasem tua za pa, thana department tua za uh. Tedim ah om. Hih teng pen khasim in ah Falam ah district ah lai puak in pai den. Mawtaw kisap zo lo, kawl kituak ci. A hun beina a tai kam lai hong la kul pian khat nei. Hong pe ta uh ci hong nei sam. Tua ciang mi a te zong pia kei ci ei gen thiam lo. A piak huai na ci. Hong pia leh a tuam na ci pawl. Tua a ti sik kikan zo nai lo, kikhin zo lo. Ci mai leh uliante tungah lai gen pen ei niang tu sai tu gen dan mawk gen thei lo mawk gen. Ai lo khat gen kha leng tua hing ci den. Hong mai zu mai den tua kikai hong nai kizo nai lo tua. Ci mai leh tua i a thupi a, a thupi penpen tua i kum li lang sungah khazai bel zong i policy pi lua hi lo bang a lel ni na. Tua ziza wunzi le kupai au chu pan ni a ma tua a om ni le. Tuate pen mailam ah ngaihsut ding. I Zomi movement i kipsak nading tua ciang. Thu khat leuleu ciangin ah Zomi kisai pen zong kicing ta sa leng gen zong kul nawn kei. Ka cih nopna hun tawm khat la ni na. Zomi pen lawmte cih full gospel ta hi. Tutung kidena kilang hi. Note i panpihna hanthotna tawh hi ning cin. Zinzin na khempeuh ah party dang pen candidate vak hi. Ei pen a khuami nen hong vak sawm a kileh. Tedim Tonzang gam ka cihna maw. Gualzo leng lungdam ko ding pan ci a, tuang buk ding mah kipai zo nai lo. Hih zahtak khanlawhna mah lamdang kiti mah hi. Pasian gel in ah Zomi movement a cing hi ta na tua i sep ding bek tua ta. Zomi ni hong ding gen gen kul nawn kei zel, sep sep Zomi a suak ma suang mang ding. A ut lo khat ding om sam bek. Topa Jesu nungzuite 12 pan hong khat in titsa phauh sam hi ven. A teng a sim ah 10,000 ciangciang bek hi, pe sam lo ding maw, maisak lo ding. A vekpi sawt ding lo ding. Tua hi maw, ei pai pai lo ding. Tua khat Sia Pau Khaite, Sia Siau Kawl in cite, laika tio ci khat om phial phial. Ena ZBC pen ci dan. A tuang man te tuang le tuang man te tuang sep ding man tai. A mawtaw pai piak pai ding ta. Tua gen hi a kul na sa. Tun 21st century tun Zomi ni mah ci san san hong minampi cin lo vai na ding ci nawn vet lo. A Zomi min pen a sep sep ding ci zong tua ngaihsut huai sa. Tua hi manin ah Zomi movement a kisai zong ci king dena kitel bang na. Chin State bup ah politics kisai campaign thugenna ZCD te pai zahval ahi lo khat zong om kei. Lawmte a suk ci nawn a hawp sang deuh ko. Khuazang khuazang dim kei. A bang kipian lai deuh ma zah a tu tei tai deuh. En niang tu zong kik lo lai ci maw. Mi khan lo dan, mi nam khan lo dan. Hi pen kuaman kham zo lo. Tua a thei ka sial lo. Pasian piangsak le lau ni. Tua hi a, dena Pu Go Sawm gen i thukimna pen, ci-in chet zari maw, reke, tuni a, tu tung a pai, ZIUSA te, GZA te, maw tawh, ZYA te, ZCD te, ngaihsutna, Kawlten ka bawl tha, ci dan khat hi lo hi tam ci maw. Thukimna ci dan ciang, ei a phoih ci ban a tawmtawm pan zong hong sawn a lian thum lo maw, ka ciang thukim va ci len lan zong ngaihsut tak veve khat zong hi kikhial thei maw tawh. Ngaihsutna hi leh kikhial lo pen. Ngaihsut ken ci thei lo maw, ngaihsut ngei hi maw ka ciang. Ngaihsutna sawh thei lo ya. Ci hi wei, wei na mai maw, i sep khawm tek ding, i tek ding ya. A gen zong kicing, a at zong kicing, internet zong a tam mahmah ta sa. A sep a sep ding ta, a sep lo sep sep ding. Tua hi mah hi ci-in tua hong bel ni ding ve. I tawh kisai, i hun a cing i level bang ci ngaihsut hiam ci mah ta, thu kikupna dan in ah, thu kikupna a kah pi ahi, ei tengah om khempeuh tungah. Hi na sa hiam ci a kikaikhawm ding hi. Tua mai na Zomi hi ci tawh kisai kiciaptehna lian kei mimal khat thu le la cih ka tak a kikaih mateng bel tak suak lo hi cih kei sanna. Bangzah ta in Zomi hi, Zomi in a na ka sep zenzen hang. Tua in ko kiangah, ko sa James Public High School min ah. Ang tung pen USA cih pen freedom a pai mah, human rights a zahtakna ahih manin minam min pen ahi bang na pulak le hong ciamteh ding hi kici. Kiciamteh ngei man Zomi kici. Movement hat peuhmah hi cia, sangnaupang khempeuh in entry form a fill up ciangah Zomi vive na ci. Tua le hun khat tak ciangah, State Education Department in ah ama i file tek in ama thu taktak legally in, maw tawh, a yau in legally in hong sin tak uh teh amau i record le amau i legal system sungah Zomi na om lo citciat ahih manin Chin, Hakka cih khawng le Burmese, Karen cih om ahih manin tua le lo Chin hi zaw maw Burmese hi zaw. Pawlkhat in Burmese record ahi. Bangzah ta in Zomi hi na kici hang a legal system sung na lut mateng pen leitung thu ah hi nai lo cih pen kei theihna ciang hi. In tua mah bangin a UN ah zong ahih kei leh a mun tuamtuam ah gam le minam vai ah zong thukhunpi khat pai zongin ahih kei leh legal system sung khat ah na hihna, tuate tangthu sung khat ah i General Zomi President le ama i kivaipuak zia sungah a kikhum mateng pen hi tuan nai lo. Kawm ahih leh Kawlgam Constitution sungah, taingyintha saye sungah, taingyintha list sungah Zomi a cih a kikhum mateng pen om hi ci-a tangpi in hong thei hang i movement ciang bek hi in om nai lo cih pen a kuamah peuh in i thei tangtang tua kei sandan hi. President Pu Hing Khen zong hih tawh kisai ka kum nuam cin, President Dr. Do Khup amah hun pia ni. Moderator pu, tua in zong hong a huam kei thei dingin a tua hong ngen zauzau dingin a. In kei muhna identity ka hihna uh tua hi i cih zah mah in a ka hih lohna uh zong, i hih lohna uh zong pulak zong kisam sa hi. En i gen gen ciang tua teng tua teng huam kici ci in a. Tua sak thupi ka sak zawh ah kua teng in a Zomi pom hi in a, tua khit ciangin a midangte in a hong hawmsakna ah ei tua i kipuamsak ding hiam ci zong thupi sa hi. Zomi hi ung ci-a a pom teng in a ci in a kihuamsak ding maw, kihuamsak lo ding maw cih pen i movement a mate i kalsuan a thupi mahmah dingin a lamen hi. Tua a khat. Tua hi in i hihna le i hih lohna kitel le zong tua hoih sa ing. Gentehna ding a nung in a Siang Hoih Lam maw, i Bible Society a General Secretary ni a in a, ZCD te in a bang hang in a Zomi Zomi ci-a ci ci a ua ci-a election lut hiam ci khawng dotna nei in a. Ken zong ka ngaihsut ciang, aw, ahi, a dot huai khat hi mah ei, ci le a hi. Tua hi kei te bang, ci ci a ua ci-a election a bang a ngah hi mawk le. A tua i Zomi hihna ci le, a hihna ci hihna ci le, mipi a buai ding tawh a kimak tham ci khawng a kei ngaihsutna pong maw. Tua dan hi in a, i hihna le i hih lohna pen kitel hen la. Tua khit ciang taingyintha i a ua ci khawng zong gen ding ci na tua sang ngaihsun zaw lai le. Taingyintha i a ua cite zong ngah pah ding hoih in, ahi zongin a taingyintha i a sangin a pongman ua cite bang za lian zaw bek tham lo in a, taingyintha i a ua ci hi lehang i Chin pi ne a i pen second class a i suak tam ci zong a lunghimawhna om mate tuate. Ci dan hi. Dotmun thu tampi tak om hi, tuate pen kician sinten le kei bang deih mate pu. I EMP pu om ai cian tua zong hi in. Kupai o jo kuan om le tua pen koi mun teng hoih, koi mun teng a hoih lo ci khawng. Taingyintha i a ua ci hi mawk le, kei te bang Siang Hoih Lam in a ngen in a. I hihna sang tampi takte i suklawh tam ci khawng a lunghimawhna nei. Ai ve maw tua teng in a. Ai zong i hihsana te peuhpeuh a om den ding in a kei muhna dan ai zong a thak a. Bangci i identity tel in a i hih lohna lo khen tan i khen tel in a kua teng in pom in a, a pom teng in a kua ci kalsuan ding cih pen thupi mu ing. Tua hi ciang a tuni zong Zomi hi ung ci-a ei a vekpi a pom thei in a ngaihsun. Tua teng in a koi lai a ci a ciat hi ding in a tua zong a i hih lohna lo gen pah le hi. Moderator nong gen zel in a tua pa tua pa Chin maw ai kei le Zomi maw ci dan khawng zong pen thupi mahmah. Tua in a i hih lohna zong hong khen. A zong a khat pan gen le a tuate lian le zong amau pom maw pom lo ci zong la kithei lo. Ai zong la a pom lo lam zong la gen kei sam zong hi sam in ai zong a tuate sang a pom teng in a i hihna hi in a mi pomsakna i pom tam ci gen in a i ci a ciat a zong pen ahi thei le Zomi hihna teng zong i pomsak tel hen la. Mi huamsakna ah ei i hih lohna lo kigen le a lemtam ci dan hi. Ci ci a ua ci a bang mai election hong kik le vai bang om le pia i tam ci dan hong hi mai maw. Ci dan hi. Tua dan a dotna te pen a kitel sinsian ni a hih leng mipi zong am pian ve ai ve maw. In kei deihna pong dan a tua i khawmpi a zong i khawm ciang nei a kitel sinsen le tua dan a khat a kitel lohnate pen i theih loh man zong nei thei na maw kitel siam a tua teng khempeuh kician zaw deuh. Zomi Forum a hi tam cih tua hi a hi na i hihna kitheihna i hih lohna zong i gen ding mate i kitelsak ding tua hi a mei. Lungdam ei, Dr. Do Khup. Hi tak kisai, Sia Pau Hai Lung ken zong, ka Ka kum nuam cin sa pa pa pe dih nei. Sau lo thei thei tong meng. So to the point ding gen nuam ing khatna. Zomi sunga union-te pen minam tuamtuamte tawh nasem khawm a tamzaw pen a za le sung pen mawhthuak zenzen in a mipihte ai tuam a dinpih ding sang mi khempeuh kilem ding val khawm in a za le na a bei takte a bei siang kilkel a tamzaw 99%. Tua hi na, Dena sia koi lamte kuate cihte zong tu laitak amau Kawlgam bup level a nasem ahih manin amau gen ding tuak ciang hi. Amau thugen bek i zang thei lo hi ci ken mu ing khatna. Bang hiam cih mawk tuak sai tu na ding. Tuate ZCD te standpoint confuse hi kei le khat dong dong nuam ing. Kei pilna ah Chin le Zomi tungah kikim hi i cih leh leitung meidung Zomi min tu Kawlgam ah tazavuan in ah kuaman ciamteh ngei lo hi ci ken a mu zaw hi. Kikim lo hi. Chin, Chin, Zomi, Zomi hi. A kibang hi ung. Kibang hi ung i cih matan i mai lo i lam piang ngen kibang lo hi ung i cih leh min ong ciamteh hi ci ken a mu hi. ZCD zong tua man na dinpih kei maw? Tua Khalkha nu ZCD ten kei ngah maw le, Falam bang ngah maw le, Thantlang bang ngah maw le, ngah na nei lo te ding Tonzang kha teng bek a ngah hi teh i ngahna mun teng lian mah i dinpih ding pai. A dang pen kai bang maw le. Tua khat. Tua ciangin ah dena Zomi identity pen ZSRO sung a gen tua pen amah gen a buai amah ka na ka muhna ah ei sung pen Zomi a mat buai ci hi loin Zomi hihna pen en tu mana statement khat bawl le tak UNO khawng ah zum thupi tuamtuam ah tua statement te khah ding hi ciang a legally te ong kiciamteh ding hi cihna hi na ei sungah Zomi hi le hi lo thu hi hi nawn lo hi cin ken a tel hi. Tua ahih manin tu tu in tua statement bawl kei maw le tu no ah en i lai lai khawng bang khawng i piak teh statement te pe le Zomi hihna ei kiciamteh hang. Tua khat te tua si dan in ah census salai khawng tua Zomi cin ken Zomi tai le ci maw. Pau Khan Khai cih pen ka sang ah Southern Baptist Theological Seminary ah ka gelh ciang Zomi pa a kigelh pan ahih manin ah tua bang dan i hihna i gelh suk ding gelh suk ding ciang gelh ding ci maw. A gelh suk ding gelh suk ding gelh suk ding kun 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 lai ding tua pen maw. Tua hi ciang Zomi hi a ngei hi kha ngei Zomi hihna tua te a cim ta liang te hi mai hei ong ci zong a gen. Tua te a te Zomi a buai ci hi lo hi tua. Legal a leitung khempeuh mun tuamtuam zum tuamtuam ah ong ciapteh nading a tua pen pen i phut kei lampi mai hong khawm kei na sin bang hi den le ha hi pen i tua te na na sa kan mui mui ding hi ci ken a Pu Bo Sawm i a gen pen tua pen a man hi mu ing. Tua ahih manin ah pen te lai a za lian a pen thuk khol kei mawk a i minam hihna i sihna lian a ai a solid a nong dinpih kei maw le tua pen a kit teh ong kidinpih nawn lo hi pai tam ten maw. I hihna man tak a gen ZCD bangin Chin peuhmah hi kei ung, Zomi ung, Zomi bang kei ung, amau Chin hi Zomi hi ung ci sinsenna nong dinpih kei uh leh a tua ci sinsen teng leng hi mawk hi ve tua. Tua hi ve. Coffee te bang kei ung, khat tua sa tua hi ve. Tua hi mawk hi ve. A kisih pan hi na maw. Kisih pan hi na maw. Tua hi ciangin ah en headache tak in helo helo maw. Lungsim la nai tua te. A sai pu lungsim la. In kei tu en te lungsim khempeuh pe pahpah kai ciang a tua khua nuam sa kai ve. Tua te tua gamtat a kikhen nam la deih dek lo pah kai ciang a. Tua ciangin tun ZCD te bang amau MP guk teng bang. Tulai tak a MP guk teng bang pen Tua tawh kisai a tuma kum masa lai a dinpih bang thil tawh hong dinpih suak dingin Kawl le Mang le bang kuate lakah a hihna uh mah hong dingkite dingin no Chin maw ci bang hong hi lo, Zomi ci a laihsak lian dingin ah tua ciang dong hong dinpih uh a le. Tua pen ei a dongah na nuih hi lo ding ve, na nuam mahmah ding ve. Tua na nuam mahmah ding ve, a tam kik lamah amau nuam mahmah leuleu ding ahi maw. Tua ahih man i maban pen, kei muhna pen, a bang muh pen, tua i kikupna pen a general pi a hong ningnem ding hi leh kikup a kul lo hi. A specific taka a hi sinsen khat a ding ni nei kei leh mawk thukhawlna kisem thei nawn lo hi. Kisem thei mahmah lo hi. Tua pen datsi le tui hel a bang lian hi, bang kisem thei lo hi na. Tua hi teh kiptak a i sawm le i cian tak ma zong i mun bawl hi. Tua pen haksa sa lo hi, haksa sa ding pen den tel le haksa sa lo ding hi. Haksa sa teng le Zomi hihna a ai a waikai ni lo teng tawh kalsuan le bangmah tua ciang tung kei lo pen teh. A lutang khang kei a, kuang khawng kei mahmah, a nih thum a kizak inn lam te pak tang pei kei ciang a, a diakin ci le tun i Zomi sinsen tawh Tedim Tonzang kha a me tang teng tawh Kawlgam bup Hluttaw sung a kah ding hiam, Falam Hakha te me tang kah lo hiam, i te kah ding hi lo. I me tang om tam pen si hi hiam. Hinpih hiam, i lo kisam lo. A din tak a din din. Vekpi te bang la kul ne lo kum a sim mawh hi lo vekin a. Tua ahih manin ah bangmah kei bang lo. Tua i kup den hi bang a forum i neih kei den hang pen. Makai ten den hi. A ngeina bang la ka ko den ni le forum zong kul lo. Tua zong kigen lo. Gei gei khat mai lamah a kician lai ding a, i ding om thei ding a, ci a kidih hi kei le. A kibang ding le forum kul lo hi a ci kei le. Kibang ding le forum kul lo hi. Ci, Paul tawh ka khauh gen ding kei na, ci lo ci kong khauh gen ding. Na me. Kam Lian cih takin ah, tuni a i forum sungah, ZCDF, ZCZA zongin ah, tua khit ciang ZYA ahi zongin, India lama om ZNC ahi zongin, hi ci banga thu nong pul ciang, thukimna khat pai zong, thuminna khat pai zong san tak khat i hi a leh, no party min tawh, no kipawlna min tawh hi pah hen ci, kong zong lamen sam lo hi uh ci, tua dan khat ah zong om lo ahi, tua hi, ahi zongin, Zomi Innkuan USA forum sungah, hi ci bang thu zongin ah, Zomi ZCDA zongin ZCZA in zong, hi ci bang sandan kinei in cih ciang mate, kitheihpih bek tham lo in ah, a thukim thei ding ciang a, ahih leh, mutual understanding cih bang dan ahi phial zongin, ahih kei leh dena sandan mate, tabora sandan khat pen hi panin ah, sak ding pen a lunggulh hi uh, khat vei kong gen kik nuam ing in. En Pu Kam Lian thu, bang ciang kuppihna tawh kisai in ah, pat khat vei a kum kik nuam ing a, Pu Kam Lian le a gensa kei nen mate. Ya. Lungdam e, kei ka min SK Gin Pau hi na, Kawlpi pan hi. A thu in ah Saitai ZCD ah Vice President ka sep laitak hi na. Ahi zongin ah ZCD viable mipute om in. Tua lam ah hi lo in ah ka mimal vai in ah ko Kawlgam panin ah cinin kong kici se nung in ah, Pu Kam Lian in a gen zong census lai hi ta leh, campaign lai cinin ah, me zon lai hi ta leh, Zomi hi hang ci a, a na ding tinten hi. Aman pen tua a kip lo ding a, a tuat khit in ah, gen kik kul nawn lo a cih pen, Kawlgam lam pang a ding a, a tuat ding in ah, ngaihsun hi. I thu pen nam nih om dan in tua ding bang hang hiam cih leh America gam le Kawlgam pen nam nih dan in ah om le kilawm sa hi. Kawlgam ciang pen Zomi hi hang ci-in ah kidinpih sitsen in ah census lai zong dena kigen Tedim ci le pan ah kei bang Sagaing Takup ah census ukkatha in kikoih in ah khua 28 va vak in ah a diakin i salamte Zote bang tawh kitotna bang in kilai dekna bang in din cihtak mah kiding in Kawlgam zong din cihtakin na nen ding ung. Ina Kawlgam lamah pen ei hiam cina matan zong sapi tak party ahi zong na kipawlna tuamtuam ahi zong na kiten den ina tua pen a cingkhin dan ina kituat ina ahi zong hih lam panin i tuat ciang ina a Kawlgam lam le hih lam kidin dan kibang lo mawk ahih manin Kawlgam lamah bel a Zomi hiam cina kiding mahmah hi napi in mapongte mun sa kiah mun ciang ina pawlkhat ina hong dong ina tun census hong khin a te Zomi ci ta ding maw cina Zomi a gen pawl hong sang siam a te pawlkhat na sang pawlkhat pen no mapongte kilai ngai lo te Chin mah hi uh te cina Chin mah tawh kikhum lai ci dan na na om in a tawpna ciang ina bang om hiam cih leh tua census pen hong pusuah hun ciang ina mapongte i hihna lian kumpi na pen Kawlgam tungtawn ina a lotdaw pan ahi zong tua pen a kicep hun khat hong ding hi mate. Ahi hih lam panin a leuleu na ka ngaihsut ciang America gam a lotdaw ina hong tipiuh ding hi lo ina ei i hihna pen i kipsak hun teh amau tua tungtawn in den a i kipsak bang ina a kip ding hi mawk ahih manin a no hih lai panin a Zomi kipawlna panin a Zomi hiam cina i kipsakna pen a munmun a mualmual a i kisaina mun a lai kipuak ding a tua tungtawn a ei i kalsuan dan kumpi hong tepteh dan hih lam pen ahi leh mipi thuneihna a cing mahmah hi lai manin a tua pen i ciapteh dingin hoih sa ko a dang teng bel kong thukimpih ding uh dan in a tua thei kei guai. Tua ciang a hih lai i thukimpih pen a Kawlgam bup leitung bup a dingin lian in i ngaihsut leh gen an hua lamah na kiding thei nai kei leh na kiding thei nai kei leh ka cih ciang a ei ciaptehna pen Kawlgam ah kumpi in thakhat in hong tipiuh kei leh tua kiding thei lo mang suak guaiguai. I hihna kan hihna hi napi in ei tu laitak a hih lai i gel pen America i gel pen tua i dinpih a tuni i sukphiat ding pen tua pen ei mimal tawh kong thukimpih hi. Nakpi takin tua pen ahi guai hi. Tua ciang a hih lamah i kipna tungtawn ina i mite na ei Kawlgam lamah te na i mite tua dan ding hi ci Kawlgam lamah i khamuanna khat hong om ding hi. Bang hang hiam cih leh a tamzaw pen a mi pen Kawlgam ah ki-om in ahi hang ahi hang na sepsil bawlna hi leh haksatna dong tua hi leh vai khat pen minam a ding sepna sum le pai tawh kisai pen hih lam pan a nong hanciam lo ciang a gualzawhna tampi a kingah hi tua ahih manin a dinkhop lo a phamawh ahih manin a tua tung a Zomi hihna tungtawn in a i sungphiatna pen leitung bup ah zat khit ding dan khat in a i lungsim ah bel ngaihsun in ahi a munmun le a gamgam ah upadi a gakna munte ah pen i zat theih na mun khat khat hong om thei maw? Ina Kawlgam ah tua i hanciamna tungtawn census pen tu kum in suak dingin tua ahih nak leh kumpi panin a hong ki-au khia leh Zomi pen tua a kip hong suak ta ding. Ei a kip lo ta ci mai pen vekpi in a kip lo ta. Matan a kitenten khin in ahi zongin hih lam a dingin tua Zomi hihna pen kipsak a i pusuah ding ci-in i thusuah ding pen nakpi takin a hi ding hi ci tua pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh lawmte in a gam thumna ci mawk in kei bang lai kong tun ciangin a khat kong tunna hi. Kawlgam lamah bel minam vai a i theih tanin a pangin ZYA adviser in hong koih in a, Siang Cin zong adviser in koih in cing lo ka hi a. Zomi vai a ka suk ka tua. Cinin a sun a cin ka na dinpih khat hi a. A gam thumna hi kei maw, ni lai kong kum ciangin a. Gam thumna hi ciangin a. 2007 kum in Malaysia hi ta leh Thailand, Singapore lam ka va pai ciangin a. Amau pen a teek thei lo maw. Israel mi ta leh Canaan ka zot a banna bek uh hi a. Tua lai-ah bel Zomi vai i sungphiat zongin kisam thei ding hi lo. A kipusuak lo hi. Ai lo lai kum ciang a kiteek hi tam mawk ahih manin a, i gam hi lai manin ken ka muh ciangin a, America pen gam thumna tuat ken Zogam khuathak ding a tuat hi. Halleluiah. I Zogam khuathak sa a tuat hi ngei. Tua ahih manin a i khualui i Zogam mangngilh kei un cih dong pulak nuam ngei. Nakpi takin lungdam ei, tua i thukhensak Zomi hiam cih pen a thukim hi cih tua pulak nuam ngei. ZCD ta leh Zomi Innkuan USA pan a hih vai tawh kisai ka thusunna uh leh ZCD sandan tawh kisai kitel mahmah khin tuak khin cin. A ban ah leh tukin nang khan in hih Zomi identity tawh kisai kum tampi sung a na move khin ta, a na hanciam khin ta hi. Mailam ah leh bang cih leng tua Zomi Innkuan USA in Hih bangin ah statement ahih kei leh sandan khat tangko in tua khit ciang Zomi movement i cih in hih ci bang hi ci-in ah pulak khit uh teh ma hong pangin gentehna Manipur gam ah tua ci tua ci ka cihte mah tawh hong hi leh Manipur gam ah om sanggam laizom Zomite in ah minam khat ahihna tawh minam min khat nei ding vai, Zomi cih hih ding vai leh a beisa tangpui nawn lo. Mailam ah koici sep khop ding hiam? Nangmah mah Zomi Innkuan USA zong a sem khop ding hi leh tua a thu thu tawh kisai nong tonpih nong bang bang ci ding hiam? Thu kimpih zo diam cih tua nang lam nong khuppih ding tua hong sam nuam ing ei Pu Gin. Tuksan gen diam. Lungdam huai. Hiai thu gen mai na kei mah na ka na kum kha kum 20 bang ka Shillong a MA ka zil lai na ei mi Student Union ci Kuki le Zalo ci le zang ai zang ka lungsim a la ka sisan a la ci kha tun ko pum movement, Chin Reunification Movement ziak a ka ute, ka papite, tate thu Pakistan a training zo Thang Za Khin, Thawng Za Pa, Kang Kho Thawi, genthei tak a Manipur Police a gawt a zila a khum PNC ten na sakkhial dih uh ei non ci ka sakkhial tu le tuni tanin Thang Za Khin bang na sem thei lo in Manipur palik police tena a soisai te a kun a om a. Shillong a MA ka zil lai na politics a lunglut ka hi. Ken ka a Zomi bang a om lam ka hi. Ai, Kuki le Chin, Lusai kiteng thum kikal ahi Mizo. Ci kha ka ute kithi na min ahi. Ka na te mahmah mai. Ka sisan a. Ai, a kine pe kon so a Delhi a Jawaharlal Nehru University a research kam bawl le i pu i pa kha pu Thailand te, kumpite, lehkhabu gelh khawng, a hawmte, kumpite, lehkhabu gelh khawng, le source tuam kon pheng ciangin Zomi kha i min a na hi, vai kon muhsuah hiah. Kei le mi gum khat ka hih manin neu leng le Napoleon size. Hitler le khovel pumpi tua ling pa le fin ngai le i ci sin mai a. Huai size hi tak ina. Delhi tua la. Khai kei lo, Chin Lusei leader te, Hmar leader te. Om tengteng, ei a ka theih. Burmese Embassy a, Sir Robert Sianlian te tanin ka kaikhawm. Meeting tampi ka neih nung un ah, Kawl kon la min thu a. Kei ka research degree ka ngah Zomi history ahi ziakin, hih bang a ci deih mahmah pa ka Zomi a pan ciang. Vote 180 in ah Zomi hong vote. Kuki tu vote nih ciang mu teuhteuh a. Eci, All Zomi Student Association kon din Delhi a Zomi tuni tanin identity khat. Huai banah, huai Student Union, All Zomi Student Association Delhi, ALZASA, ciang lungkim lo in. Zomi Fellowship, Zomi Worship Service, kon din. Huai a, Mission Compound a lehkha labu kha, 200 ka nei. 1 a pat 20 tan Lusei la, 20 a pat 20 tan Hmar la, 20 a pat 60 tan Paite la, ci tan 200 tan a om a, Tedim Chin lai. Vai ka sak ciangin, ka sak nam teng Zomi a om mai. Christian na Zomi Worship Service. Student a le All Zomi Student Association hau takin ka pai uh hi. Vai a Paite, Thangzaliante, Dongzathangte, Thangzamangpuite, IPS officer te hong tun ciang, All Zomi Student Association a sum in sawm in, siam in pawlpi Paite student, YDK te hong sawm ciang ka va na, ka va tawpsak ding. Hi lo a hi Lamka a kikhen le, Delhi a kikhen lo ding. Zomi ka ding tau ka ci uh ahi a. Cin Za Hau, Doctor Cin Za Hau. America 1985 ci ni, tua mangthang, healthy ngai te, a restaurant ni kon ni thei ta ding na zang kia lo le a ci a. Huai pa lo in Zomi a ka hak pan mahmah uh. Delhi tualpi ah i identity Zomi, ken ka na research ah ka muh hiam pan. Midang in a thei ngei lo, Manipur in a thei ngei lo. Kon bawl ciang uh, hucin Zomi Delhi ah Christian Fellowship tanin le Manipur lamah inn lamah le kon phut uh a, kum thum in a ZNC ci, i identity na sitan khovel Luseite bangin Champhai khawmpi, First World Zomi Reunification Convention convener Assam khawmpi uh ka hi a, Luseite bangin Pu Chong Kung a, huai tu le Congress a Vice President ahi a, Congress office a zingkal dak 9 tengin khuang a put dia, la sa dia, thumna in a Congress office a hong gige ta ni. Huai pa bang hih ci na ci, keini cu kan nihna cu British hun ah Kuki, min tia Kuki tak kan ni a, mahse Kuki hi kan hre lo a, mi nih kan hre lo a. Cross kan kipia a, Lal Isua ni thum a thawh leh hangin, lopi taka thawh leh hangin, Lusai kan thu leh a. Lusai pawh hi cross ah an kan khenbeh leh a, ni thum kan run tho leh a. Tuna Mizo hi min over zo lo a ni ti kan hria a. Cross ah kan khenbeh leh a, Zomi ropui takin kan tho leh a. A ciang Champhai khawmpi lai a thugen Zomi Reunification Organization a Vice President, Vice Chairman ahi. Huai pa bang cu gen ciang mahmah mai, min luite, cite a cross ah kiden pui ta lo. Ni thum ni a Jesu lopi taka a thawhkhiak dan a Zomi a thawhkhiak dia gen ahi. 88 kum a gen, kum bangzah pai ta le, kum 28 pai ta le sa maw. Mi 28 masa huai na gen ta tuai. Amau suan sini, amau huza Zomi cia thanki bokek napsak dan a America Zomi a khanglo dekte ka huai na ci cu a buai buai ni na ka. Kon mawh, kon mawh sa le na hi na dik tak kon hi di America te. America te kon ci. Zomi le kon ci nuam kei. America te. Pu Sa Nam hi a, i pu min hon suang tu Pu Sa, Pu. Huai Sa tu pia, i hihna uh ah Pu Sa te. Huai Pu Sa Jesu Khrist sisan. I kisisan uh huai Pu Sa ngaihsan san ding. Pu Zo ci khawng ahi kei leh hon suang tu Zo, Zo suang tu kua va ci ci na ngai nawn lo. Zomi Zomi. Huai Christian ahi muang a cia. Pu Sa Biakna i pu ngaihsan a, Pu Zo, Pu i pa khang ngaihsan mah. Manglam a sa, sakei, sakei bang ni i muh leh, u sa ngai e, te ia. Ko thei cia. America tan tan. Huai u sa sim na pa. Hon tawmsan ta. Khristian hi. Zomi hi, Khristian hi. Pu Khang Thu sum non kei ni. Zan Pu Khang Thu te hi a. Bang teng le. Khristian hi, tua kum za i hi khin ta. Pu Sa Biak kha i tawmsan Zomi hi. Thang Lam in nam bang national leader, Indian context, Indian bang ethnic na hi a, Zomi. Huai te le nationality, nationality India, nationality a hong Zomi a dawng gige ka hi. Nationality plural a te gen chu India, Indian ka gen. Nationalities, which nationalities a ci chu Zomi a ka gen mai. Huai ziakin Zomi mi hon ei mi kiangah I am Zomi, I am Zomi. Ba ci ci lo Zomi a pai ni. Huai ziakin mi lu leu. German te dan a van dak huai ca pai diak a. Zomi ta, Zomi van dak lo mai a pai. Huai tu ko la pa ni a Manipur la tu le hong tung me ni. A nga ve meeting na ZNC din thak nawn di. A ci ua ZNC hotu 27 sih khit nungin hotu 50 ten kha August tarik 2 Simte Hall ah mi a tu la sim kikhop a ZNC din thak a sawm ua. Kei bang le a dam laite laka a thupi a brain a engine ka hih ziakin hon ngai na mah. Ngai August 2 ka lap diam a, ka lap le tu ka at vai di tu. Kimawhsak kei un, Zogam Zomi i ZNC hotute aw. Na mawh kei un, na siam tang. Mipi a hiam aw. Mipite no gup lo zia ka kual na hi uh. ZNC bei khai mawh kei. Mipi a hiam aw. Huai ziakin mipi tungah kinga un. Hiai ah ZNC ka pawt ta ci-in resolution pass kei un. Simte inn, Simte Hall ah resolution hong pass sik ngai lo ei. Lamka Field ah October kha, October tarik 2 mipi tam thei pen 30,000, 20,000 kikhawm ding. Huai mipi le hausate in a khut a tun ding ZNC mai pai thak nawn ni ci uh e, ci chu kei lungsim ah ka tel kha huai ka bawl ding. Din pah ni ci le ka kham phot ding. Mipi mawhna thil hi mipi a tel kei leh lawhcing lo. Hiai ah mi siam ei lua a siam a siam ten Zomi Zomi ci leh i mipi uh a mawl mahmahte hon sihpih ngam kei leh lawhcing lo ding hi. Huaiziakin Marte min a thei lo. Mizo gam min hi. Mizo gam leh Marte phuh ahi. Male kha siam Calcutta University a graduate te na. Lusei gam, Lusai Hills le, Lusai Hills le. Mizo ci. Mizo. Tura ni pos pan. Mizo kan ci mai. Laldeng, Laldeng ci Mizo taktak hi lo ahi. Chakmate, a pa Bodoland, a pa Bodoland tuam taktak a, pawi inn hon deng a. Huai a, pawi inn, pawi hausa tanu tawh hong kiten, Laldeng hong piang a. Huai Laldeng kha, a pan kha, Laldeng a Laldeng ka deng hi, Laldeng. A le, huai meeting na na tu, huai pawi hausapa in a, a um lam sungah tu sual, hausapa in lo kita. A tanu a zi a tawh hun lo hi. Ai, mi dang lam dang mi dang ta. Ai, a naupa la, lai tui tong, la leng naupa kha ngun ci na. Ama la leng kha pawi a. Ai, bang ngun ci na. Ral tei tei. Khang ui lai bel ci mai. Ai, huai ciang a pa na mi zo ni taktak cu. Independent ni helicopter a zong ta lo kei, lo i lo diu, a ti. Vai, silai ui min. Bun deuh lo a. Cing, cing am pa. Vai thang tang in kap ken, cing am pa mai. Vai, cang pa le. Mi zo i la, hong pian. Khai min mel ko na la. Zo leng ma lo Kuala Lumpur a. A bang bang mi sak zo mi pong ti mi Pu Go Vin le Pu Thang Khan Kin te, Pu Lal le Pu Cin Sian Thang. Zogam salpa ngil ngei lo i sim lei bei lo in ci a phual. Kuala Lumpur a sak cu Zogam pau, Lengtong pau, sum pua zo mawk mawk pu tau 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 ni mai ai. Ai, huai lam le ka Zomi na me a cak mate. Huai lungsim let ngai. Huai zah tua Lal Leng zia ka, ma Leng Kha Siam te zia ka, Lal Leng cak pa zia ka. Mizo tangval nungak hong phur zakin Mizoram State lian le thuneihna budget kum tinga crore 500, crore 500 i cih American sum million 10 ni nai na. Bawl thei nge si bawl thei. Lamka le Aizawl a independent, India independent Japan ka Aizawl hong kidim phat tek. Hi le le budget ni ni ko Aizawl khan a khang mai. Tedim le sawm. Gangte te ci dan. San London ci dan. Huci politics kha huci politics. Huai zangin a sia kei tua i huai na. Tonzang Tedim bial le Zokual tengah Zomi Burma politics ah huai ko Manipur a te a lu ngapna i gam mihing a te hi le a khe kha a kan le Chittagong lu suak ya nga a lu dan ni te le a ong nang kha Mizo, a ong nang kha Chin State, a bang nang kha Chittagong Hill Tracts, Tripura, a bang nang kha Sagaing Division, a gawl cu Zanpur, a gawl cu thu thei ni mai cu Zanpur kici. Ai, a kal khawng, a bil khawng, a lu a tamte kha Naga Hills a ka, Karbi Anglong a bil kha. Huci dan hi sa huai kaihthawh sawm hi. Huai kaihthawh ciangin ah mi nga kaihthawh sawm hi. Pu Lal Deng in ah a Zogam kaihthawh sawm kha awm phel khat lawhcing le hong ding khe le cu Khristian te ci dan. Amah mawh kan lau lut. Awm khat hong, awm khat cak hong hi hi lo a lu lau lo. A awm lang khat lau lo, a awm lang khat ciam hi nong ding khe le cu. Cu cong ku in a cia kan lau lut. Ti dan ni politics kha cia hi tu le survive lo ni. Huai a ken kon advice lo cu. Nana Chin State a ZCD te nana kithuahpih thei uh a kipahhuai kon sa. Tuna lawhcing ta uh a, ka lon suan ding uh a, midang in leng hon ahihna hong kitheih ciang hong kiphawk ciang hong piangthak ding uh a, tua cu i gen thei kei. Mizoram ahih leh piangthaksa, Manipur leng ahihsa ka hi. Himah leh hotute in ah gen kei man zaw, mi a gilo lo a gen dan hi. Huai zah ding hi ci tak i gen dan. Tun ZNC kha bei lo ciangin ZNC hotute in ZNC dinthak sawm ahi ciang. Na thukna uh ah Pathian kiangah, Pasian kiangah na thukna uh ah na thei ding hi leh cin America te in ah hon dinthak zo leh a hoih dia. Ei party dang a president hi mah, Zomite a ding ka hih theihna munah sem ding dia, tua thautawite le government kihona le ken kha tripartite tawh central level ding, state level ding, thautawite level ding kei hi dia. Huai ziakin ah a hih theih leh next kum nawn February ah election ka neihna ding uh leng hon na thumpih un. Kei leadership, kei president hihna party, Manipur sorkar kon bawl leh sa lo ding. Chin State, Sagaing Region, Zomite a ding leh sa kei ding. India te a ding leh sa kei ding. Myanmar te a ding leh sa lo ding hi. Thangkhan in kici ka, a sunga a pei gual a dia. A ding leh Napoleon size, Hitler size, a hoih lo lam a tot khak leh buaihuai mahmah zaw ding. Ci hi kon sawlna hi na, hiai Zomite na ki-organize thupi kon sa. Pu Gen, Pu Hong Song Khup-te, Pu Do Khan Khup-te, ka ngaisang ngoihngoih mai, ka ngaisang mah, ka phat mahmah. Hih ci bang hon organize hi. Kei tawh kibang ka sa. Kei kiangah 88, 89, Assam gam, Mizoram, Manipur, kum nih ka training huai mah suak deuh ci bang ka ngaihdan hi a, kibang mah. Huai ziakin ah, a good leader produce good leader, sapte na ci uh. Huai ziakin ko hi, Napoleon thugen khat kon gen kum dia. If you build an army of 100 army of a lion, their leader is a dog. The lion should die like a dog. If you build an army of a dog, 100 dog, the leader is a lion, they'll fight like a lion. Huai kha Napoleon gen kha hoih tho ding. Huai ziakin Hong Song Khup-te leader na neih kha uh hi. Ui ta le lai, lion, ui sep nei le hau lion hi ziak pa. Hangsan taka la, hupi banga do ding uh hi ci kha. Ken ka tawpna kong gen hi hen la. Zomi zong i hihna sa hi. Zomi hi mah ci ci kile sem peuh le a mi kha ngai thupi ding a. Biakinn ah ka gen bangin, biakinn ah ka thugenna na za kim ta dia, Tulsa dia. Tunung ciang khovel ah na bawl ding cu Alpha Omega. United States of America Alpha, United States of Zogam Omega. Huai ziakin Zogam hong ding dia hi, ken Zogam mu kha kei dia, mu kha kei mah leh Zogam kha a ding ding. Ka theih ciang a ka mit kha in ka vision in leng ka mu a, huai ziakin hiai la 1977 kum a chief guest a Suangdai khua ka va pai a, Delhi a pai ka va pai a ka phuah Hausapa la a hon gei kum ziak a ka phuah kon sak kum ding. Suangdai House School ah tuizung a pat Zogam pianzing lungsu le zui Zogam ei tum ne. Zogam zingvai na hong siam le na lengkui zil sangsawn dingin, sangsawn dingin aw, hon ciang. Ken kha, mi bang pianna ka sun Zogam ka deih duang lai-ah zakia le lian. Duang lai-ah hiam ma bang pacil na pal lun lai zong nuam na ve. Ken Zogam pal lun lai. Zogam lo hi. Kum za nung ciah nang ta, kei ta, kei tu, nang tu ten Zo ding, Zogam America sa hau ta zaw hi ci kha dak ina. Tulsa hoih takin ka gen ta, mi tampi te na ngai hiau. Huai, tuni a chief guest a non sa kong tel sa liakin vantung Pasian lopi pen hen la, leitung a Zomi pen, Zomite pen khovel pumpi ah thupi pen hen. Amen. Lungdam ei Pu Gin. Ena mimal in zong nang pia manin a tuam in lungdam ci ni a. Zomi Innkuan USA sunna sungah Zomi identity le Zomi movement amah genna a ciang ci le hang, in Zomi hi cih pen bel amah sang thei mahmah in mu ing en tate. Ahi Zomi movement pen Manipur gamah koici kalsuan ding ci amah genna tungtawnin a gualsuk kik ding hi le hang. Sawt lo in amah zong ZNC kici Zomi National Congress pen din kik dingin. En amah pen LJP president ahi hangin Manipur gamah LJP party mit tamo ahi kei leh amah pen government, Manipur state a government sep theih ciangin ah hih i Zomi movement pen nakpitakin ah tangtun nading a lawhcin nadingin hong pang ding hi cih bang ciangin amah bang gen thei dan in ka sang a. En tua ciang lungkim paisa in i hun paisa sawm ahi ciang mah tawh en dena, Pau gen mate en Kawlgam lam dinmun le US dinmun tawh kisai kilamdang ahi manin cih tawh kisai pen i theih gige ding khat ah, i theih gige ding ah Kawlgam pen a kikhel khin ta hi cih pen i phawk ding hi. A diakin Kawlgam sungah om i mipi sapite in ah a phawk thupi sa peuhmah hi. En nidang lai ah dictatorship khut nuai ah om kei in ah zan khat ah online, Facebook ah bang ah DVD kisuak khat ka muhna ah a thak hi a lian mah bawl khat sungah a nuai ah tin lo kan tat cih khat kisuak maw tua khawng pen ka gen a thu neng no khat ahi ten hang. Nidang in ah a pumpi in ah tua bang a suahtakna freedom of bang ci dia, tua dan a la khawng hawm theihna hong pia lo ahih manin ah pawlpi pau a kihawm khen tam pen om nawn lo hi. I mipite in tua bang ci ding hi a kihihcipna a om lai dan khat ah na sa tentan uh in tu nung ah tua hong kihih kha sa. Tua hi manin tuni a hong kisam a diakin hih tungah stage tungah hong kah teng zong suak taktak mah in ah Zomi hi le zong Zomi i hihna hangsan taka pulak ding bek tham loin thu le la ka tangkaih nading a zong kai i hih lohna zong president cih takin ah hi kei mah cih tua pen kician taka a kikum mateng pen ko America ah hong hih democracy paidan, legal system paidan a na tuak khate i kum 10 bang ka na tuak na tungtawn un ah Kawlgam pen tua tuak kha pan ding nei uh manun. En, hong kicip tua peuhmah lo hi. Tu dong hi thei lai hi ci. Dena sa pau kha in. Hih bang a bawlna thung sim teitei pen deihna ka sa thei a, tua ciang i tun zo diam cia hong tawsawn teitei hi hong ci tua khat vei man thawn kik nuam ing in. Ai le, ZYA lam pan a, tua i gen sa teng tawh kisai nong pi thei ding om hiam uh? Ken bel tawm gen dingin thauvui kha mahmah hal hong sak sitset ning ei. Zan in PowerPoint lam ka thusunna a vekin ah, i thei ding ah kici ni cih program zong kong gen a. Tuni a i tangkona zong i minam Zomi kici ding hi ci ding hi lo in ah, i minam Zomi, Zomi hi kong tangko pha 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 hi ci ding hi. Tua khit tak ciang, tua bangin i minam Zomi tua a kici ding tawm lo a, a kisak ding a fak i hih leh ZYA pan i written document i deih leh zong tua pen na deih leh king a. ahi. Tua khit tak ciangin ah ZYA 2005 kipuan in ah ka meeting ngiat uh zong Chin kici zaw ni a ci zong om in, min dang kici zaw ni a ci zong mi tampi tak om a, tua in ah i minam min Zomi ahih manin Zomi kici ni ci a, a na kizo khin a, a movement a na kipaipai hi zaw a, kici ni ci, kici ding hi ci te hi lo, hi lo hi ni. Kua a kipu a kizem a kizun hi ci khat vei hong pulak tha nuam hi. Tua khit tak ciangin kei Kham Sian Pau nong cih pen a maw lo. Ahi zongin Zomi khangnote ahih leh Zomi a kici ding kiphal lo hi. Ka pen hiam Gin Pau zong om in aman zong thei cin. Hun khat lai-ah Kawlpi ah ZYA in a min ngah dingin hong kithawi tak ciangin Tedim Association nuai-ah om ning, Zomite i kipumkhat nading le i khantoh nadingin ah Tedim Association kici ni ci-in ah, kumpi lam nasemte ahi zongin ah i minam sungah a muanhuai mahmah hun khat in hong sam khawm uh a diktak hong kikum a, ahi zongin kei i General Secretary sep lai ahih manin ah hong zahtak mahmah in, ahi zongin ah ZYA in ah hih hong pumsak zawh kei uh hi ci-in ah ka kankuan a, tua khit tak ciangin U Gin Pau in hong behlap in, tua khit tak ciangin Sia Ral Tong in hong behlap lai ahih manin ah, thauvui thagel thum a kihal ciangin bel tua meeting kipiat in ah tuni dong ZYA pen TYA, Tedim Association nuai-ah kilut lo hi ci zong tua pulak ka hi. Tua hi a, i hihna pen a hi lo sa pen reaffirm ding pen zahzah ahi a, i bangci dia confirm toto, confirm toto, ahih kei leh kipsak toto hi a, ahi a kici ding cih tawm leh a form na khat, a form ding khat a om dan hi. Tua ciangin Zomi Youth Association a kiphuat ciangin Zomi kiphuan hi lo a, a Zomi omsa association a kibawl bek hi a. Tua mah in ah i Pu Gin in ah, Shillong ah a kai lai-ah a kankan a a mukhiat Zomi pen ko ka hi uh a. Tua na mukhiat Zomi pen ko hi uh. Zomi te ua hi uh. Tua hi a na kankan pen tua tungin na mukhiat khiat in ah tua na mukhiat ko hi uh. Cikmah in ah ko min dang pua ngei lo hi in ah, no Manipur ah, Tedim Chin ci-a na min lawhte uh pen tawm khat zan a ka gen a lam pial khatte hi a, Zomi kusapi uh a kusawl uh zenzen lo hi. Lungdam ei Sia Pau. Tua tawh kisai kum pen ahi kei leh tua mai in ah, ZZA pu ahi ciangin ah aman tuni a Zomi Innkuan USA kong zonna uh nong sang zo dia ahi kei leh bang ci uh hiam ci mah tawh a tua khit ciangin ah ahi leh hih Zomi identity a kip semsem nadingin ZZA bang vaihawmna om ahi hiam, ko tawh sepkhop theih ding om hiam? Pasian hehpihna tawh kong baih ngai. Zeza zena ya kikum ai tak ciang a mai ma tawh ni na. Tutung a kong pai, US kong pai theih nading hong vaihawmsak Zomi Innkuan USA te tungah nakpi takin ka lungdam hi ci a masa in gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian hehpihna tawh gam dang pai pen mun tam simsim ta in ah, passport bang zong 18 bang bei khin ta ka hi ve. In ahi zong ahi zong tua kong pai pen bang hang a pai, America a ut lua kong pai zong hi pah lo hi zaw in ah, kong pai pen bang hang a pai hiam cih leh Zomi khawmpi cih tua om ahih manin, tua Zomi om ahih manin a pai hi. Makaite hong sapna, makaite hong zong nakpi takin ka lungdam hi. Bang hang cih leh khawmpi a ding hong sap ta cin, hong pai ziau thei lo zen ding ka hi. Ahi zongin ah Zomi khawmpi ah hong pai in cih, tua Zomi khawmpi ah hong pai in cih na ut, hong pai in cihte zong pai kei leng hihte peuhmah kitak ahih ciang a, zahtak ahih ciang a, tua hang a zong hong zahtak man hi cih tua makaite zong zahtakna hong pia ing. Tua ciangin ah, Zomi hiam cih affirm ding maw, reaffirm ding cih kisai in ah, Tua pen koi ci gen ding hiam, koi i sa hiam, GZA in cih pen. GZA makaite in ah tua hong cih uh leh na tua ci dawn in cih hong gen lian lo ahih manin, tua pen GZA makaite in tua hong ci hi cih gen thei lian lo hi. Ahi zongin ah, den deuh in ah, GZA makaipipa Sia En Noi thugenna za kim khin hiam a, tua tangah zanin zong gen khin ing a, i pu i pa hun laitak a i kilawhna Zomi cih pen i minam hi ci-in ah hong tangko khin mah bangin, kei bang a ukpul le zong Zomite kikhopna khempeuh nipi nisial bangin na tangko ko mai le cin ut lai hi. Bang hang hiam cih leh ka dah giugiau khat pen bang hiam cih leh, tu lian laitak a gam thumna i cih America, North le Europe le Australia khawng a a tung Zomite, tu laitak ciangciang pen Zomi na hih lam uh nong kitheih uh hang, mai-ah na tate un ka pate Zomi kici mah aw cih huaihuai ding uh dah mah ka hi. Na tute uh kici ding dah mah ka hi. Tua ciangin ah na inn kong a na suang un la, a statement a gen khia lo la, tu lai dal bek a om kei hen la, na an bua zong, ahih kei leh na pakan tungah zong Zomi pakan bang na ci cial lo ding ka hi. Sticker tawh hoih taka suang khiukheu kei na, a kul le bang pen na mawtaw sungah Zomi na ci deuh ci. Na tate mumu ding, na tute mumu ding. Bang hang hiam cih leh hong nong mangngilh khak ding uh ko kidah peuhmah ka hi ve ua. Hong ngai kha mah hi ung. Tua hi tak ciang hong kimangngilh mahmah. Nong kimangngilh het lo Zomi cih pen tangko ko lel ni, zong gimhuai sak lel ing. A gimhuai pi ahi lel a bel hong sawl un la kong tangko nung. Tua khit tak ciangin ah ZIUS le GZA te na koi ci sep khop ding cih pen, GZA pen a tuam a zum om, zum khat a kipil lo hi lo na, leitung pa Zomi a om khempeuh a kisem khawm ding ahih manin ah, ZIUS in Zomi innkuante nasepna khempeuh ko zong nakpi takin thu ngetsak ding uh a, thukim mahmah ding hi ung ci. Tua khit tak ciang sep khop luat ding, sep khop loh tawh a piang lo ding thu, tua hang a GZA a kiphuan hi ci zong tua in ah khatvei hong gen nuam lai ing. Ka lungdam. Lungdam ei Sia Zun Hoi, GZA tangin thu hong tung a, thukimna i zong ri, hih ci banga thukimpihna hong pulak hi pah lian lo hang, i theih tham bangin Sia En Noi ta le Sia Zam Bawi pulakna tungtawn in ah tuni a thusun tawh kisai mavanna kinei suk ai ten lungdam ci mawk ci ni in ah, ahi zongin, ciamnuih le cihtakin Zomi hi ing i cih lian bel i inn sungah i bangkua tungah i suan zenzen hangin ah, thu taktak ciangin ah, hong thuak thei lo ding pen US ci ding hiam, US ci ka cih ciang US bek hi kei in ah leitung bup paizia hi. Kawlgam zong Aung San Suu Kyi in rule of law a cih cih tua hi in ah, a rule of law theih nading a, thukhun banga kalsuanna, thukhun banga gamtatna, thukhun banga kimakaihna a om theih nading a thukhun a om masak a kul hi in ah. Tua thukhun pen galkap gelh thukhun hi lo dingin mipi gelh thukhun hi ding bek tham loin mipi lunggulh i minam min a kigelh thukhun hi dingin tua masiah pen minam kician gam kician piang lo hi ci hi lam pan ka muh man ah tua hang a ei lam pan statement ahih kei leh i hihna ngiat pulak tawng ding. UN bangin kum sima September kha ciangah General Assembly meeting nei den kei in a beisa resolution teng lumlet hi ken reaffirm ci tangtang wan en le cin a na cihsa teng uh pen phek sawm bang thuak kik, thuak kik ahih manin ei a pen thu taktak a suak teng ahih leh tua ka cih tak ciang thu taktak suak lo hi a cih kibang zong la hi pah le lai. US a education department lam panin ah hih ei language pen, Zomi language pen, khokhat a ngah theih nadingin ei kicih ciang tawh bel amau hong respect hi mah leh thukhun dan, law pai dan in ah amau State Department dong masa uh a, Education Department, State Department dong, State Department in ah gamdangte dinmun dong, gamdangte dinmun amau kizopna kician a neite in direct access nei a kumpi tungah dong, a nei lote bel a pualam a Pawlte pau le democracy in ah state tungtawn a kidong. Kawlgam tak ciangin a don ding pen tua mipite NLD kumpi hi in, NLD kumpi in ah, aw, Zomi kici pen ko i ciaptehna sungah om mah hi, ka thukhunpi sungah om a cih mah pen State Department in pia tuan lo ding hi. Thuman thutak maw. In tua in hong za ta kei hi na kici hang tua thukhun sungah om mah teng kizom diudeu in, ZCD in a maban a gualzawh mah teng, a kei le census pen limtakin kisak bek tham lo, tua census tungtawnin constitution a kigelh mah teng pen bel hih ko Thongza Ong Jing High School a ten Zomi language pen hong pia lo. Tua mana a kizom dimdiam i hih manin ah tuni a kigen tautau hi zaw hi ci khat vei hilhcian nuam ing. I sung pan a khupna sa ci le hang, Zomi Innkuan USA ta le, ZIE zongin tua khit ciang, ZCD ta le, Manipur pan a hong pai Zogam makai pi Pu Gin ahi zongin, ZYA ahi zongin, DZA. Gen khit ciangin ah, ei meeting kah sung panin ah, hih thute tawh kisai, kei kupna hi a, kupna tawh kisai, kuppih nop a om leh hun, minute 3 ta, minute 5 ta mah tawh hong nei in ah, tua khit ciang, hong ngak koi ding hiam ci a masa in ah, Sia Thang Bawi, amah hun pia ni. Hi hong hoih bang pia, Pasian tung le Zomi Innkuan USA tung lungdam ko ing. In ka tel hiau kei le, kei activist ka hihna tawh Zomi kipawlna aitang khat peuh, khat peuh i aitang a tung le kin na. Kei tel ka Zomi Innkuan USA deihna bulpi pen US a tung le ciangin ah Kawl lai i sim nop a, Kawl lai i a nop le internet na download ding, install ding. A om lo lo. A om lo bek install kei le zang thei lo. Tun Kawlgam ah Zomi bel download khin ta. iPhone phone download khin ta. Tua install ding thu pen dalik. In global system sungah Zomi program install thei ding a kal masa pen pen Kawlgam ah Zomi install na ding download sa hi ta. Mipite in iPhone phone tawh i download sa hi na. Tua install thei ding a gengen hi ci leng hang lo ten kitel in om hi. In makaite in tua tel siam un la, a omsa a gen phapha hi lo na, a kip mah tawh reaffirm hi zaw hi. Zomi a phuak tawm hi lo. Lektong pau lo in pawlkhat in Zomi pen kei phuak sa sam hong gen a, hong ci ngei. Zomi a phuak tawm hi lo. Zomi ci pen tua teng tua teng hi. Ci a install, legally a install ding lampi a hi a, tua i tel kiat lo ding, ding peuhmah hi. Tua khit ciang movement i cih teh i sandan bawm cih khat tua i piansa hi. Zomi cih pen gamgi a nei hi lo a, a diakdiak i phungpi pen India le Kawlgam hi na. Zomi a kisetsette omna India le Kawlgam hi na. Tuna i movement a khiatna pen ei pau hi na. Mainawtna, masuanna, kalsuanna, mun khat pan mun khat kinna hi na. Tua mun a tuam zot i kin theih nading, masuan theih nading cih movement hi na. Tua movement a tu laitak India, Manipur pan a ei Zo suante, Zomi a deih deuhte in state dang khat i neih theih nading lampi khat hong kihong ta hi a, tun India kumpi mah a zong. Dena Pu Gini gen tripartite kiu thum kituah kihona. Zeta lote, KNO te makaihna a kipan ta hi na, zenzen Pu Gin te na, August kha ciangin a ZNC bang hong phuan kikhiam pai hi le, tua hong phung tek ding a. Zomi movement langkhat ah India state khat nei le hang i movement khat hong kah to dia Kawlgam ah zong, ZNC, ZCD mah makaihna federal kingah theih nading. Tua panin a zong Kawlgam ah dena i gen gen Zomi install kit hi le, America Red Indian te a bang ding i tai ciang a, tua mi a leitang nei ngiat mihingte suak ding ciang a gam i neih nading kalpi khat kisuan to ding tai. Kawlgam ah zong In Kawlgam ah state khat nei na, Manipur ah state khat nei le hang United States of Zogam tak ding a, United States of America sangin a hong hau tak. In tua kalsuan theih nading a i ut pen tua hi a, a kal masa pianpian hi hang. In tuate i thupulakna ding leuleu kisai in a, ZCD le GZA in ah a Zomi vai pen gen bang nawn lo ci ahih teh, thupulakna nam nih khen mai le hoih ding hiam? Lamka vai, Sibui, Ling vai le vai dangdang teng a tuam in ah khen mai in ah tua Zomi vai a tuam in pulak mai ding hiam? Ahih kei leh endorsement nong nget ding hiam? ZRO i endorsement nong nget ding kul ding teh. In ZRO in Zomi koici pom hiam cih bek tawmcik a pian mai le in a tawh. Keite om dan, makaite tawh kithuah in ah le amau website sungah zogam.org ah amau suah dan ka telna bel tua i gen teng dan mah in ah Zomi in bel Pu Thang Khat in i gen dan mah Zomi muam, Zomi gam bel khol mah hiam a phung, a foundation, a khuam, Zomi khuam pen headquarters team mai na cik kiau kiau pen tua pen ka telkhialh kei leh tua i gen pau kito tak min tapi nei beh a nei teng. Tua teng foundation a khia, tua khuam tungah Zomi kilam ding hi ci kei telna tua dan hi. Tua ta ro i san dan kei tua ka telkhialh kei leh. In tua dan mah hi Zomi vai a pute ci mah bang gen hi lo a install ding hi ta hi. Hi lo hi. Install a cih lian pen a thupina kammal khat hong suak in install thei dingin, machine, apparatus ahi zong equipment khat install in ta thu le la khat bel install ding i cih bel mo thuai a tang i kaih mateng install lo a. In gam le minam thu ahi thukhun sungah a lut mateng ki install lo hi cih pen hong musak in lungdam mate a kuppih nuam lai a nia. Nakpi takin ah a nungta i biak Pa Pathian tung le Zomi Innkuante tungah lungdam mahmah ing cih a masa in ah gen nuam ing. Tuni in ah i kikupnate a vekin ah ka et kik tak ciangin ah nakpi takin lunglau i hihna mu ka hi in ah nakpi takin ah lungdam ing. Bang hang hiam cih leh i Zomi pen it lua i hih manin ah tuni in ah a ni nihna forum bang a na nei thei hi hang a. I Zomi Zomi vai hi zai kikupna ding thu om lo kha ding hi. Tua hi Zomi vai kikup tak ciangin Zomi pen ZNC lai pek a pan mu le chet thei ta hi a. Chin Assam Zomi Khawmpi cih nambat khatna i mu sungah kihelsa mah bangin tua omsa ei Kawlgam ah pen Chin cih bek a hong kithei ahih manin Zomi om lo hi lo. Nidang pa ei le zong Zomi a kici kimsa hi napi hangin tua pen ei le Zomi hi hang cih i cih nop laitak Pasian in ah eite a ding ah hun lem hong pia in ah UN tawh kikop in ah Kawl kumpi in ah 2014 kum in ah census hong bawl ahih manin ah i biak a nungta Topa Pasian minthang hen. Tua pen ei Zomite a ding ah i hamphatna lian penpen khat zong hi ci-in ah mu ing. Tua hi Zomi khempeuh in Zo Kawlgam a om Kawlgam ci nawn kei in ah i gam a om Zomi khempeuh mah in census lai in ah Zomi kici tek kha lunglau kei ni. Tua mah bangin ah ZCD in ZNC maban ahi Zomi tawh kisai ahih leh ahi thei tawhtawh ahi zawhzah a tel a theih zah un ah Hlutdaw sungah ahi zongin saya saya khempeuh ah hong sem suak lailai ding hi cih zong ZCD CEC khat ka hihna tawh ka thukhun omsa ahih manin nakpi takin ah pang ding hi ung cih lunglau kei ni cih zong hong zasak nuam lai ing. Tua hi in ah tuni in ah hih lai mun ah Zomite pen hong muh tak nakpi takin ah lungdam ing. Bang hiam cih leh Tulsa ka kikhop uh tak ciang ei Zomite pen ei i hihna le i theihna tawh US gam pai ding mi tak lo ding hi. Ahi zongin ah i biak nungta Topa Pasian American ei mission hi. Kawlgam ah mission pute mah in a Pasian, i Pasian, ama gam, ama a Zomite tu-in ah hong sam a, Zomite mi tampi tak Zomi mah i tunna tua hang hi ci zong hong thei thei nuam lai. Tua hi-in ah, den a hiah Pu Gin Pau in a gen mah bangin, no pen US gam sungah Zomi gam thak a phuate ahi uh a, Kawlgam sungah om na Zomipi, i gam a om lai na Zomipite uh hong mangngilh kei un ci zong hong vaihawm nuam lai ing. Tua hi-in ah tua i lunglamte khempeuh pen Zomi Congress for Democracy min tawh, CC khat min tawh i lunglamte khempeuh hong sawm i kik pen hih tengah Zomi khat ci-in mi teng tu i kikaikhawm zongin ah Kawlgam ah recognition om kei leh cikmah hun in ah sawm thei lo ding hi. Tua hi-in ah hih takah i upna pen hoih mah hi. Ahi hang pen lawngsa si lo hi ci zong hong zasak nuam lai ing. Tua hi-in ah Kawlgam sungah constitution sungah a theih nading a census in ah hi ci hang hi. Tua mah bang zong hong hi pen ZCD party maban ahih manin ZCD party i mu pen en kei bo. Lunglam kei. ZCD party mu na mah na ci-in ah Zomi khawm hi. Lunglam kei. Ka hi lo, ka pan lo, ka sisa lo lai na Zomi a pian lampi khempeuh hi ding hi uh ci. Zomi Innkuan USA i lunglam le leitung pa Zomi teng khempeuh lunglam a phi sang kinei lungdam. Lungdam mahmah ei, Pu Kam Mang Khup, ZCD CEC khat hihna le ZCD i Kawltapau le Abo tungtawnin ah tunga Zomi Innkuan USA i thusunna tawh kisai kician takin hong kuppih bek tham lo, thukip nih na men nakpi takin lungdam ing. Ahi zongin hih munah thu le la limtak khin khai sinsen kei a le, Chin Asau Zomi Khawsu i cih pen, Dr. Do Kham bangin a dam lai-in ah Chin a kici khempeuh pen Zomi hong kici ding cikmah hun in lamen ken. Zomi a kici sangin hong tan zaw ding pen om hi cih pen kitel sinsen ahih manin, ei thahatna mawk le ei lawhthawhna mawk tawh na pen piang lo ahih ciang, tua ci banga lai le thu le la khen sinsen a i kalsuan loh manin, i minam Zomi bangzah a i it mahmah, i lawp mahmah zenzen hang, den a gen mah bangin disintegration hong om dingin, kitelkhialhna hong om dingin, a sawtnate a mawkna hong suak veve ding hi. Gentehna in ah gen pak ding. A thutak tuak le a ong mi na sak thei ding kei in. Chin Pyine sunga om minam tuamtuamte gam le min vaikhum ding ci-in ah kumpi i theihpih CNF pawl in vaihawm tak ciang, a zenzen in CNF i vaihawmna pen kumpi hi ta leh thuneihna lam panin ah authority a pia bang hi leh, Zomi i sandan a kibat loh manin pawlkhat in a vekpi-in a huam ding ahih manin ah Zomi a kici zaw ding, den a gen a phungpi i cihte tangin pawlkhat in thu na vaihawm khin ta. Zomi ka ci taktak teng kong zing ah vak lo hi a. Tua bang i tun a kilau cihna hi. ZCD muang lo cihna hi lian lo hi cih pen hong telsiam ding uh hong thum ing ei. A le a ban om lai a. Lungdam. Ei teng la ka ki-ette peuh upa pen leng kilawp sa ing. Hih takah kong din zong hampha kisa ing. No teng zong kei nong muh nong hampha sa ing. Bang hang hiam cih leh Zomi veina pen kibang lo hi. Tua dong Zomi veina lian teng pen cingsa mahmah hi. In kei pana khat hong zui le teng cing. Kei a pen huap mawk thawk le gen gen lo se. No tu le si nong se le teng cing het lo hi. Tua hi na Zomite i identity i buh i theih bang hiam cih leh mailam ciangah tua lo a i sep theih loh ding lai pen kei tua takah dah pan gige. 72, October 15 pan a pat 72 ciang kum 27 pha. Ko 42 a kipat committee tawh ka hih uh, ken 2014 ciangin ah kum 40 sung ka na leh a hang bang hiam cih leh, minam khat pen lai a neih kei leh independent ngah thei lo hi ci hong gen khat in tua pen a lo thei lo a Zomite neih ding hi Zolai hi a ci. Tua mah bangin ah Zomi i hih nak leh Zolai thei kul a, tua ahih manin ah Zolai theih nadingin ah ka na pan kik leh tu ciang dong a na sem hi ci a kisiang hi a, tu in ah ken Zomite a ding paupau se lo a ka na sepna tua hong pulak nuam hi. Tua ahih manin ah tu mah man nong no lua tak a kong ciang ah Zolai sim tuak sa pek mah kei. Zolai sim tuak in Pasian hehpihna tawh cimawh het lo hi. Ahi hang Zomite ka veina taktak uh tawh i lai pen i sim ding a hi. Pakan tungah gen ding ci uh teh Zolai a kei lo bang i Kawl lai gen ve ua na thei ding hi. Tua ahih manin ah Zolai pen mailam ciangin ah hih takate na na tate na hilh un. Sau vei lo in tua khang hih taka suakte a gol ciang Zo pau thei lo ding hi, Kawl Mangpau pau ding hi. Hang Zomi hi leh Zolai a i hilh ding tua hi. Khang ciang a hilh na kei leh a hi thei leh America gam ah Zolai pen Zomi a tamna leh sate khat in hong koihsak uh ciang i nget lo phamawh ding hi. Tua mah bangin Kawlgam a ten zong tu ei gam tengah kisin in ah tan 2 ciang hi bek phot hi. Tan 4 ciang kisin theih nadingin ah ZCD man zong un la i Zolai pen bangbang ta leh i Zomi ciaptehna nam khat i put thei. Nang Zomi bang na hia? Na Zomi na en i mel zong Zomi i hang bang zong bang ta phi tak kon. Lo ciang i pu zong wan mi te si siang ma ki da si lo ciang ki thei lo. Na Zomi na bang na Zolai sim khat na na lak leu ci i Zomi na tungah ci ngam hi. I pu pa pi na ci ngam hi. Lapau zong ci ngam hi. Laisinna zong ci ngam hi. Zolai na zong ci ngam kikoih ahih manin ah ko bang lei kei khial la Zolai tua hi cia nong ngaihsut uh leh i Zomi hihna tawh ci na hi uh leh na lei uh na na lei uh la Zolai tua Zomi te pen Zomi kip ngei peuhmah ding ahih manin ah Zomi na kim thusim in i tate hi i tute hi sang a simsak in ah Zolai tawh khangkhawm Zomite Pasian in thupha pia ta hen ci thupha pia ing. Lungdam mahmah ing. Khat kong lai ni maw? Gen, Vice President pun gen nop nei ni. Masa in ah, ya, siapite, leitung lam hi ta leh, biakna lam hi ta leh, social, lubui, democracy lam hi ta leh, party lam hi ta leh, makaipite, le mipite, kong buh ciangin ah thugen ngam ding a kisak kei leh, den hiat tutcil ding in ah, tu kholkhol in, kisin kholkhol in, den khong cia gen, gen nop om kha leh, ling lo tuam ding kei te cih dan in ah kisin kholkhol in ah. A masa in ah, a kikup Zomi identity le Zomi movement mai tawh kisai in ah, kei ngaihsut dan, mi nuam tawh kikup kei leh hong na theisiam un la ci zen ni in ah, in hih ci pan i cihna hi zenzen kei in. Identity i cih ciangin ah kei pilna ah, a kikhel den. Bang ci dia, piang le om den dan, bang hang hiam cih leh identity i define na pen, bang ci define hiam cih leh kei na cia, i lu mu i, ahih kei leh, i i culture, i ziahzi muhte, i nek zia, i khuasak ziate tungtawn a minam khat i identity ki-define zaw maw kei bang. Tua ciangin ah minam khat i social lumuhi, lumuhi nuntak zia tawh in ah a ziahzi muhte, a ngeinate a kikhel ciangin tua minamte tawh kikhel zaw cih tak ciang, cih tak ciangin ah a ngeina in pen identity define zaw in maw. Tua i tak ciang kei muhna ah pen, den Sia Pau Khai gen a, a nial dan bang hong kibang zen, a kitukkal dan hong bang zen cin. Identity movement pen, identity definition pen golsak mahmah hi. Identity pen bang hang hiam cih leh, den a, den zong i pupite nong gen khin in ah, Zomi i cih pen huam, huam a golsak mahmah ding, i identity pen golsak mahmah ding. Bang hang hiam cih leh, i identity define na pen, tua pen tu hun a a hoih mahmah hang, tu zawh kum 10 ciang a, tu laitak a i identity definition pen man nawn lo ding, kei bangin mu, mu kai maw. Bang hang hiam cih leh, identity pen den a kong cih mah bangin, ka kamsa mah bangin ah, socially constructed hi in ah, bangci dei a, i ngeina hi zongin ah, i ziahzi muh hi zongin ah, i khuasak ziate hang pen tua minam khat i identity pen a kikhel thei. Tua ciang golsak mahmah ding in ah, tang zai ahi hang i movement leuleu ciang pen sitsak mahmah ding, cisak mahmah ding. Bang hang hiam cih leh, i identity golsak ding in ah, i movement ciang ngim khat nei ding in ah, a Pu Thang Paul gen in ah, movement i cih pen hih teng pan a, hih teng, mun khat pan a mun khat kilak. Golsak lo ding in ah, thau va kiak i kap ciang a, thau tang nen a i kap zel sang a, i dan hi lo ding in ah, thau tang mui mahmah ding in ah, khat tawh kha lian ding a kap ding. Cih dan in ah kei bang i movement leuleu ciang in ah, tua dan in ah i identity pen golsak ding in ah, i movement ciang in ah ei tawh a kisai khate a ding ah pen cipsak mahmah ding, kai a neu phial lo mai in ah, gentehna in ah, i minam a ding hi leh, i pen i pu a ding hi leh, a ding in ah i movement tak ah huai tinten ding in ah, mi huamsak zuan lo ding. Identity ciang in ah golsak cih dan in ah kei bang i mu in ah, i muh dan a kibang, sama, sama bang in ah, a kilamdang, a kilamdang thei mah hi cih sang cih tua kei gen lo hi. Bang hang hiam cih leh, a gol ding pen i muh dan identity hi zaw in ah, a neu ding pen movement hi zaw a, a mu kai. Bang hang hiam cih leh, i movement a tang zai lo ding a pen i tupna tung thei lo in ah, i tupna tung na ding i movement pen tangsak ding, ngim khat nei ding. Cih dan in kei bang mu ing cih leh, tua leh identity definition, define theihna ding in ah, tuate hi, tuate hi lo cih mawk tawh pen tu hun a a hoih mahmah phial zong in ah, hun khat ciang a pen, den a cih dan a socially constructed ahih mah bangin ah, i social, i lumuh, i ni thai muh cih leh, i nuntak zia, i sak zia, i ziahzi muhte zong i ngeinate a kilaih dan hi ciangin ah, tua a kilaihna tungtawnin a ki-define leh i identity pen hun khat, hun khat tu zawh kum 10 kilamdang ding hi ci-in ah kei bangin tua teng e, lungdam e. Lungdam e. Suan khat sam lai ni, mate, i nai cing lai ciang. Gen ni, Pu Zan Khup, nang gen nuam hia, kam khat kam nih. Gen ve ni, mawk hi lo, na gen lo, gen ding om kei leh zong kha ding. Om lua, i agenda pen bang hi pen le. Phot phot ah. Hih bang pen ding ciang agenda lopi a gen tam pen buai na hun teng kei sak in. Tua gen bang khin le tong na. Zomi Khawmpi USA a kipat pen zan hal hin thutung agenda that theih nai kei le bel Zomi Innkuan makaite hong simmawh ning hiam, ahih kei leh nang thu na ngai lo ning hiam cih ahi zaw tam maw? Ka cih nopna, Zomi identity le Zomi movement pen kei muhna a party min zong kei. Dena i gen mah bangin ah, Cinia ciat pen amau pulak mah Cinia party hi. Tua ciang ka suan zia lo, sepkhiat pah ding lo hiam? Tua ci, tua ci ding ci kul nawn hiam? Hi zia ve kei muhna. Lungdam e. Lungdam e. I nai ciang. Ka lunggulh a uh a hang tampi gen khin ka hih ciang, a gen behbeh nuam kei, i theihsa mahmah hi. Nang tua hing den kei lo ci a omte a vei, LZI leitung bup Zomi Innkuan kipawlna thukhunpi ka kikhut laitakun, clause khat preamble sungah i min a min Zomi ahi hi ci, khum dik ci, thu ka sung ngei a, tua lai-ah i makai teng mah in zong, tua zen kipulak kul zen sam ding hiam ong ci uh in, kinial, kinial hi kei lo hang, kisam, kisam lo. Tua teng le hun khat ciang a, i sanggam CNF te na Zogam sung khat ah kem sa diam kithawi tak ciang. Tua hi LZI in Zomi kici hi manin Zogam sungah ei a dingah a hoih ahi khol lo hiam tawite, hih ci bangin mun le mual hong lak uh, Kawl kumpi na phal pen minam khat hong suak ahih ciangin ei tual sungah om numei naupangte in kilip kha lua ahih ciang lungkim lohna le amau tungah thu va gen lo ding hiam kici takte kikum ngeingai. I minam min in Zomi hi cih kikhum lo ahih manin tua Zomi in hih thautawite zong a huam hi, hi. Cih lamah a gen nuam a lam nuam. A lang leuleu in ah Zomi hi lo hiam i min, Zomi kici lo hiam, bang a Zo kici lo, Zomi kici lo hiam. A lang ka lam a sawtnate zungkong ma kici ding hi leh Zomi a kici a lel ding mawk ai. Ci bang, tua bang dan Zomi a ci hi hi ci. Limtaka kigelhna le kikhumna le gatang a om lo ahih manin ei vang len lel hi. Zomi kici dingin ei tang mi minam vai na hawm den kei ahih manin tua pen hih ci banga huam pian paipaina tawh i minam mangthang ding a deih hi hi leh Zomi hi ci i takpi mai hiam cihna tawh tutung program deihtaka ang kikup hi. Hih ana a kuam pen tuni a makaipite Pu Kam Lian in zong thugen ahi zongin maw, hih tenga om kipawl tuamtuam makai, hih tenga ka sepi lawm le gualte ahi zongin, tuni a hih program hong kah kuamah pen in hih ci banga ngaihsutna tawmcik a kilamdangte hangin i minam pen lampial peuhmah lo ding hi cih Zomi Innkuan USA in khat vei hong bangci dia kam hong ciam nuam ing. Tua khit ciang hih ci banga i khut nawina pen sanna tuamtuam om ahih manin ah i minam lo mah a kiton ding lunggulhna ahih manin hih pana hong ngen, video pana hong ngen lawm le gualte, nau, lawm le gual lai zong, nau kuamah peuh in zong i minam a bicin semsem nading le a kip semsem nading deihna hi. A pawm a kitel siam in hih panin ah mailam ah Zomi Innkuan USA ka hat zawh ua le, kipawlna tuamtuamte tawh kithuza in ah Zangkong, Mandalay ahi zongin, Kawlpi, Tedim, Tonzang ahi zongin ah, Tamu ahi zongin, Lamka ahi zongin hih ci banga mipi tawh consultation ci ding hi a, holimna program i neih zawh nading in ah hanciam nopna kinei hi cih tua nunung pen in ah hong pulak ning. Dena i gen hi, Zomi Khawmpi USA in ah thupulakna ahih kei leh Kawlte in ah tabora ci in a neihna ah i minam in Zomi ahi hi cih pen kuaman kinial lo ahih ciang tua pen a kip thei ding suak in cin. Nihna ah Zomi a kici teng Zomi ahi hi cih lian kibang kinial lo ahih manin, dena i cih mah bangin tuni a thu hong sung ahi i makaipite pen background tuamtuam le kipawlna tuamtuam pan ahi sam uh hang, tuate representative cihna tawh amau authority a nei hi lo ahih manin tua lian ciang kigen tam kipulak dingin ka mu kei a, ahi zongin dena Sia Pau Khai in i movement mate tua Zomite in Zogam in mate Zogam movement nading Zomite hanciamna ci a tomin gen thang leng Zomi movement a lawhcin nadingin Zomi hi a kici Zomi taktakte mah in ma pan lo maw hi lam in ah kammal a khum ta deuh ding, a huam kim ta deuh ding hi lehang kilawm ding hi ci in ah tua lawmte kaihkhawm in ah Pu Singeu in Zomi hi ciang huam hi ci in ah hi lo in Zomi movement a lawhcin nadingin maw taw Zomi hi a kici teng mah in innte tang in ah hi teng mah in deep tak mah, solid tak mah in ah hih maban i pan kei a leh i huam kim teng i huaihuai hang i movement pen cik man lawhcing ngei lo ding ahih manin. Dena Kam Mang Bup cih takin Chin a sa Zomi Khua a ci a pai mahmah Chin buppi i hih nuam ciang zongin tua ahi ding pen Zomi hi in a kici lian teng mah in ah ma i pan kei leh piang lo ding hi. Tua Chin a Chin khempeuh i zot den kei a leh ei a hong val den kei ding suak ahih ciang tua ciang tawh nga le hang mai phot lo ding hi a, tuate hi pen thukhensatna le thukimna hi lian lo a, Walter Pau le Deborah ci ni a cin ahih manin maw taw. En tua khit ciangin ah thumte hi Zomi Innkuan USA in ka tangko ding uh en ciang, khawmpi hun nunung ah zong pulakna kinei cin India gam a om sanggam lai zomte in nunta le Kawlgam kisimna tawh kisai in ciangin ah a kicingin sim zo ni cih tua teng tawh thu a suk hi leng mang i ci ding hiam? Zomi political party a ding ciat hi USA Zomi Innkuan in a deihsak hi cih le telsak le. Dena gen sungah Manipur mah bills tum tak kisai a buaina pen ma kipang khin in, ma kipang khin ahih manin, dena gen ding maw, President pa in zong sang lo in ei lam panin ah civil society organization khat hihna tawh maban lawhcingin kingaihsun hi. Ahi zongin sitang gam le sitang mite i lunghihmawh ahi three bills tawh kisai sukto ding ci ni, Pu Ginte Pau. Kawmpak le ah hih vai a van ding pen mipi tha tawh hi lo a, politician te i sep ding ahih manin, mipite tawm phot in maw taw, thukhunte pen thukhun tawh kalsuanin, ki-ukna pen ki-ukna masa in, politician te sai in, a diakin Zomi vai ahih manin minam party min tawh, Zomi min tawh a kalsuan nadingun kilawm ka lunggulh uh hi cih ciangin ah a kipulak khawm in, a yang a kammal lian ciangin ah a kigualsuk a, kikumkum lai ding kei ciang, en ciangin ah nitak ciang maw, nitak ciang, tun nitak ta in tuate a kicingin hong suaksak nung ci. Tua teng hi lo maw taw. Sia Pau Khai minute khat. Tua a huang a Zomi hi ung, Zomi hi mang, tua ciang bel veka hi in tete. Kua teng hi ding hiam ti. Tua ciaptehna no khat nei ngam kei mawk leng a bang hi mawk hi tak a i tut man. Tua pen, tua thupi hi zaw tak. Tua identity te hi khin. Cip sama ma ding na suan in. Zai sa ding tua, na zai sa ding tua, Mangkang te zong Zomi zai sia thei kul mawk ding maw. Hi lo, ei teng a ci pai. Eng movement tu ke nam nia ke leu. Movement for Zomi and movement for development. Khanto na i te pawl bel i a na hu ding a ci bel ling tua a ci ka ci bel tua hi. In a huang i kikup kei leh identity te, i pu a pan a identity a om sai te tua a huang pi identity a kipsak ding hi tek ciang. Tua a huang khat pen kei koisuna ah bangbang hi ta leh hi tanin hi a pi hiam ci ngaihsun. Tua a Zomi hi huam ding sai khatna ah Zomi in a ciat deuh huam ding hi. Nihna, Zomi a u khempeuh huam ding hi. Hi le le a bang pai ding hiam? Tua gel te hi te ka i te kei le taktakin ahi Zomi Innkuan USA i lunggulhna tangtung lo ding hi ci ka na mu hi. Tuate identity hihnate banah a huam pen hi le hi in a cih a ut khempeuh i cih nungsangin tua bawm a i deih dan lopi mate. Tua ciang bekin mattan ten sang ngam lo maw le. Tua hi kei leh taka hi ing a ci teng i man bang om mawk ding. A ci lian ni ken tua kan sen ka te lem. Tenin Sia Pau Khai in Pu Kam Pen thugen khit ciang a gen gen khat. Tuipi gal khat panin ZCD vote a cin theih nadingin a support mi pen tuipi gal khat pana zong tampi tak hi na, tuate Zogam sunga omte zong tampi tak hi. Survey a bawl, analyze, research a bawl in va pai hi leh, tua voters te i lungsim tawng taktak pen ko Zomi Innkuan USA in a thei zaw hi ung a ci nuam hi ta. A lungsim tawng taktak tua Zomi a kici, Zomi hi ing a kici teng hi na, hi keng a cite kuam peuhmah. Tua teng in va om diam support hi gige hi ci i thei ding thupi. Tua khit ciang Zomi Forum ci na hi teng LZI pan, CD pan, zai tak in mang ta in, saka pai to ve vo India na sa. Chin State sungah i sunggamte mah i vengte tam mahmah hi lo. Ei zah a pil le ei zah a siam. University a professor, law professor nangawn om ve, tuate i sap lo pi tuni. I huam hia? Huam peuhmah lo hi. Tua hi ciang i hihna ciang, i hihna bangbang i kipulak identity kici hi zaw hi. I hihna pen kei lo ding, ko gel lo ka hi ci ngei lo hi. Tua dan in a hi thei bangin a khum thei penpen hong gel dingin a, tua dan in hong in khai le i hun sang mahmah ta hi ciangin a khak lam in a, i sepna bawl khempeuh ah a kuamah peuh ki-itna, kikhualna mah bulphuh tangtang, thutakna le cihtakna siksan in a na sem khawm ni. A kuamah peuh hong zawn dingin a tawpna ah, hih vai kisai in a kam khat kam nih hong kuppih thei minute khat minute nih ding le thu a tawpna lungdam kohna bek tham loin tuni a kikupna khempeuh thupha hong piak thei, nungta Pasian in a hong thukip ding le hong mapi ding hong ngetsak ding Germany pan a hong pai ciang pa Sia Paul Khai na om khat na. Sia Paul Thangpi, sorry. Germany pan, Germany pan. Hong kihel kei mah zong kam khat kam nih lo mah, Europe la, Europe ah Zomi Innkuan, Zomi Innkuan Europe cih nungkal sungin na form uh in amah zong advisor mi khat hi nia. Germany ah zong Zomi Innkuan Germany ah president a sem ngei hi in. In aman kam khat kam nih hong thangpiak nopna om le hong gen hen la, tua khit ciang aman hih hun vai khempeuh hangin lungdam kohna le mapakte tawh amna khenna hong hisak hen ci a mat tel ing ei. Khutbetna tawh mi ei, Germany panin a Zomi khawm i sim ding a hong pai hi, lungdam mahmah. Lungdam mahmah ing. Tuni ka zaitamte nakpi takin a manpha hi. Ina, ya, mai-a tung mete, siapite, pute, a thugente, Germany ka pai ciangin zong, ciah khit ciangin a, ka gen ding a, nakpi takin a manpha hi. In, i Zomi in a, eima i kipulak zawh man a, Zomi i hi lo in a, tangtawng pek pan a maw. Tuma a kum tul, a kum za a kum tul a sim pan a, i hihna Zomi hi. Tua pen a nuntak hi maw. Tua manin a ei i kipulak zawh a piang hi lo in a, i sisan, i nuntakna tua Zomi hi, i a nuam ing, i na thu ngen ni. Halleluiah, hong biak uh Topa. Tuni-in nangma vangliatna hangin a, na it na tate, US a na kaih, na it na tate khempeuh tawh, leitung bup pan a mun tuamtuam, tuipi gal rai tampi panin a, ko sanggam lai teng kikaikhawm in a, hih tengah Zomi Innkuan USA khawmpi ci-in ka kikaikhopna uah, nangman hong ompih in tuni-in a nihna kikupnate tamtak zo khin ka hih manin a, nakpi takin lungdam ding kong ko uh hi. Topa nangman hong ompih in ta, nitak ciangin hunte zong, zingsang ciangin Inn lum lo lum zong zong Topa nangman mikim hong ompih inla, na Kha Siangtho tawh inn lum lo lum ka tun ni dongin nong ompih ding deih in, hih thu teng khempeuh Jesu min tawh ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. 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 Teng in ah, Zo Khup in zong, nin den tuan, amen. Teng teng ci in ah, lungdam ei. Den ciang, khawmpi pawi ci ne, a nunung pen nai 6 le la ngei a, nai 6 le la kipan ding hi na. Tua mun ah, Zomi Idol Final tawh, Miss Zomi USA Final tawh, tua khit ciangin ah award piakna hi na. Thunung a tangkona i sam in ah tutung, en ciangin ah khawmpi, i manna sungah zinmangpite tungah lungdam kohna le pahtawina kipia lai dingin tua munah amau pahtawina pen a tuamin kipia in cin. Ahi hang, tua sung pan tuni a forum ah hong kah a diakin tuipigal pan a hong simte ahi, zinmangpite ahi lo, tuipigal Sia Pau ahi zongin, mah tawh Sia Pau No, Sia Sam Lam Khup ahi zongin, Pu Zen Khup ahi zongin ah, tua khit ciang Sia Zam Bawi ahi zongin ah, Pi Kam Khan Dim ahi zongin ah, Zomi Innkuan USA nakpi takin lungdam ka hih manun ah ka treasurer pu un lung